malemvo, vwa mia kutulemvokela kwa mbangi za ntoto, kwa mbangi za mazulu. Mbangi, mbangi ze ha ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya lemvo. Mbangi ze ha ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya lemvo. Mbangi ze ha ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya lemvo. Mbangi ze ha ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya lemvo. Mbangi ze ha ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya lemvo. Mbangi ze ha ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya lemvo. Mbangi ze ha ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya lemvo. Mbangi ze ha ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya lemvo. Mbangi ze ha ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu meto. Tata Mampungu, tulemvokela mu zola ya lemvo. Ngeta. Ngeta. Tata undemvokela kwani ye, tata ye, tata. Tala masumu me nani ye, tata, wutilomba mulemvo. Tata undemvokela kwani ye, tata ye, tata. Tala masumu me nani ye, tata, kutilama mulemvo. Tata tila lemvo, e tata, tata. Tala masumu me nani ye, tata. Ndemvokela kwani. Tata kundemvokela kwani ye, tata, tata. Tala masumu me nani ye, tata, kutilama mulemvo. Ingeta, twena balongo baku Mpungu se dieto. Tusidi makungulu makoto mu tidimbu kia ndombolo za nlemvo. Buna ndembolo za nlemvo bu zisingane mu kilunzi ndunzi i nitu. Kani mu yayi ntangu Mfumu ni nzamudu ya tata twena ta makekololo vo singa samu wa unkungu. Lemvo tsawa ya mulolo. Ntangu ka yimanye yaya lemvo ko tusikilanga ntangu ka yimanye. Lemvo tsawa ya mulolo. Ntangu ka yimanye yaya lemvo ko tusikilanga ntangu ka yimanye. Tutondele, tuyangalale kwa nge tata dieto Mampungu Tulendo. Inga nzamudulu yo tata yisingane mu kilunzi ndunzi i nitu. Ni mu diadio Mfumu, mu yayi ntangu tubakiri wawa na lenda, munaka a mesa maku mu tambula mamo makubikiri ha kati-kati dieto. Buna Mpungu tata bandi beto, tuyinamane vava, mu sambila kwa wena ngeye, mu mamonsono makutuzungididi ha kati-kati dieto. Nzena tisonga kwani, nzena tata sola dio mi kwiza mu tindamba mwana Kwimba ntekolo Mpanzu ntekolo Nsonzi mu kimbangi, bo ntwalusula 14. Kimokisi azimbala munda tsema mbongila kwa tiya. Ni mu tiyokola kwa nge mvimba mu mamonsono. Buna Mpungu tata bani beto eba, tusirisisa bifulu bieto mu lwaka vava mbongi eyi mu kwizi sambila kwa wena ngeye. Baba bonsono tata balweki vava eya. Babingi na babingi bena na diambu na madiambu ma mpila ka mu mpila ko. Bakaka bimbevo, bakaka zimvita, bakaka bitembo, nkwamusunu za mu mpila ka mu mpila ko. Tata, ni kwa nge twizi yikola, ni kwa nge twizi songa. Bu nge wena tata dia tulendo twatansona nge kulemana ka diambu ko. Ni dina twena konko tatuka kwa bayeto, batoko sala salu mu nza yayi, biza baba neto kintwari. Luwawanu tulombele mu ntwalusulu ya 14. Mu mina wa ntete wa 14 wuta makamba mvilukulu. Mvilukulu ya yala kwa babonsono buna bu twena mu Kongo edi, bonso bu twena vava. Ni mu singasa 14 dia temuka dienda ku mantwala. Ni mu komba biabionsono Mfumu. Musibu wawo wusongaka Mfumu Malanda ha kati-kati dieto peleko kwa ntadisi eto wa nkabananu za bitini. Mbini yikomboka diatuka vaika mbote ya temuka mu bitini biabionsono tata. Tata dolokolo diaku. Tukuyokele Kongo dieto mu mpila ka mu mpila ko. Bena twarisa kinlongo kia Kongo. Bena twarisa kimazayu ma Kongo. Bena twarisa kimayala ma Kongo. Tata, bunsungu, kimuntu, luwawanu tulombele. Mu kintwadi mu 14 bungu te wuna ti 14 ntwarisi. 14 mpeve, 14 bilwasi. Beto ba twinamane vava, tuna ni bambangi bakumira mina, buna bu twena azimbana munda tema mbongila kwa tiya. Kwa bankenge, kwa bamakesa, bonso, bonso, wuna siri ntami ntami vava mbongi eyi azimbana munda tema Mfumu, wena diatila ni mu kumira mina. Ni ngolo za mpeve tulombele Mfumu, zayala ha kati-kati dieto. Mbakulu, mbatukulu kilokola kiawuki, kima nsuka, yaku mpeve ya bumpungu tulombele lenda yala ha kati-kati dieto. Mpeve za bonso bonso ka zena na kakalu ve mu tula ha kati-kati dieto ko. Kadi mpeve ya bena Kongo yakulumuka mu dimbu kia mbawu. Tiya bonso bu twena mu kifwanikisa vava ha mbongi. Ni mpeve ya wuyo tukekulu yayala na yalungila mu bikonko bia biya bia Kongo dieto Mfumu. Mu yoka bia biya bilombo bunda na bene kintwari Mfumu. Sungamaneno be ku mfulu za lupitalu. Sungamaneno bata ma fula mu kati dia bifulu biawu. Tata, dolokolo diaku, wukubabanza. Bakaka bawulumana tula mpuku munu, mu yirika mavanga malomolo delakana, beka ku kati dia maboloko. Tata, wukubabanzila. Sa nlemvo ha kati-kati diawu Mfumu. Bionso, bionso bilombo bunda na bene kintwari Tata. Komba vayikisa kwaku mu luzolo na mu lutumu lwa mpeve ya kumira mina. Mamonsono ma tuzololo vanga era Mpungu Tata tuka mu mbatukulu lokola eki. Ni mabâ ku ntia lutumu na ku ntia luzolo lwaku Mfumu, ka busa busa ko, ka mayirika mayirika ko. Kadi bunsungu bwa mpeve tulombele, mpeve lwengisa, mpeve sungika, mpeve zayikisa. Lulendo lwa mpeve ya mwanda verela tulombele lwayala ha kati-kati dieto. Tuka kwa Mfumu Bitsua, tuka kwa Mfumu Mpanzu, kwa Mfumu Kimbangu, kwa bamama Kimpa kia Mvita, tulukongotele, tululombele, lwiza lwazaba bana beto kintwari, mu lokola kiaki. Mionso, mionso mia tuvanga era. Bunzonzi bunoka era. Nzimulu za mikunga miyoka era. Lusalusu bionso kwa Tata biyila mavava era ni bibâ ku ntia lutumu na ku ntia luzolo lwaku mu luzolo na mu lutumu lwa mpeve ya kumira mina. Molevo matatu tulombele tusidi nsuka. Ngeta. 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 E nkasukulu. Ngeta. Tukunziri. Sambila, tusambila, tasambilila mu minu mpeve. Lomba kwa tulomba, talombela mu minu. Aya, Mfumu Bitsua tulombela. Talombela mu minu. Aya, Mfumu Kimbangu tulombela. Oh, talombela mu minu. Aya, Mama Ngunga tulombela. Oh, talombela mu minu. Aya, Mabiala ma Nganga tulombela. Oh, talombela mu minu. Sambila, tusambila, tasambilila mu minu yaya. Lomba kwa tulomba, talombela mu minu. Sambila, tusambila, tasambilila mu minu mpeve. Lomba kwa tulomba, twalombela mu minu. Ntete mbo niena tisonga kwani, ndiena tata Milandu mia Lumwamula Bibila. Na banakisa mawumuka musi Kawunga mwana ngandu, tekolo Kawunga. Ko nsweki ya zimbala mwinda tima, tusambila. Mampungu tata, nge kwa tulendo. Tata nge wutuvwidi. Tini lumbu tia bitatu tia sisa bankaka nkaka zeto. Tio basonga nge beni. Aberi gani na vumi ntete mundele kakota bitini bia beto. Tata. E kambe nge wa wata, wo ebonde batatu mfumu. Nge beni ni wo wena. Ni hana tabela na kani na minu na vuvu. Ti bisambu biyeto ya tata kutuna mu mbungani. Ya luwawanu. Ya makerika. Ya vumi, tata, ni twena nabo kintwari. Ni mu zolo ta tata ebuti. Ni yoka ya ntete mbakulu yiti na mansukina tata. Na ba mu ngolo zani. Nge tata watusonga kumira mina wa tebu. Twarisenu eyi ni yawu. Ngolo ta malomba tata ya zakala mu mwana ka mwana. Ngati wazaba kututonda mu bungu ti twena tata bantu ba masumu. Ah, mfumu. Wavutulu tebu wolo mbolo mu kumira mina katulana ka wuma ko. Tata. Tina tuta malomba, vraiment nga bele ngolo za tomo yinda kati dia beto bala ba Kongo. Mu bungu ti twena bangunza. Mbo tuta tomo ta twena bangunza. Ka tata mu tia nsalulu eni. Ngunza yala Kongo. Ka tata mu tia nsalulu eni. Ah, mfumu. Ah, mfumu. Ndemvo aku. Tala ti beto bangunza. Tuketi kota mu kumira mina mankulu. Kongo mu yala dio ka dina na kani mpasi ko. Mu bungu ti, hata ni hata mitieno. Mitieno mio misikikaka bantu. Eni mio misikikaka mpe lusansu lwa bantu. Ka tata beto, tala bitini batunata. Dina tama tomba takala malambu. Mu bungu ti nzila zimbakana kala malambu. Tata, beto tuna ni maba ma nsiki. Mana mafwa, mana mayinga. Ka tata, ntia mabâ ma nseke. Bela mabâ ma nseke, me mu kumila mina, mabâ ma nseke mo maviluka. Tata, mataka ti kwa ntiri, kosi ni kwa ntukiri kwa ntiri mbongo ntama. Ah, tata. Taleti bakaba tiri mu nzila. Tiri ya tula mpe. Balana mpe mpenya, na munda ya batule ya. Beto tuna ya mpe, abele sambu tieto wayana tingolo. Ni mbatukulu ntima nsuka tata, ni ngolo za nge tulombele. Kwele mvukutu ni muna mvuna mvu. Ingeta. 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 Nkasukulu. Ingeta. Fomo, fomo. Wa ndongolo zeto, tala beto mitatu mituzungiriri. Tata utuwa. Fomo, fomo. Wa ndongolo zeto, tala beto mitatu mituzungiriri. Tata utuwa. Nzungane, netele. Kondolo, mbolosi, baba, tuna kuvumu, nizini, kukama. E fomo, e fomo, e wa ndombolo zeto. Tala beto mitatu mituzungiriri. Tata utuwa. Ntetengela tisunga kwani. Na kwani mama Nyerere, Nyerere, Mushimbembe, mwana Madima, mutekolo Mayama, mutekolo Yinga. Ntalusu bia kunza mina, mwana mapia simba, mwana simba, tusamba. Tutondele. Tieleka tata leto mu Mpungu, Mpungu Tulendo. Diaka tuna kuvutulila funda, funda matondo. Ku bungu ti tata luzolo lwa nge ku beto lukundu lwa nsuka. Yo na tatamana mu tukeba na mu tutanina mfumu. Tia mpila matondo, tia mpila kiese. Kutukebele bizi bi muna nsuka mfumu. Ti mu yayi ntangu twenina. Kutukabili mu bitini bitatu tata mu Mpungu Tulendo. Bakaka batele ba mbevo. Bakaka batele ba mvumbi. Beto ni basiri mu tifwani-fwani tiaku mfumu kia kidungu mu yayi ntangu. Zibunda na ye ambongala kwa tia mfumu, ni mu kuvutulila matondo, monso mata mayirika ha kati dieto. Buna mfumu, tatamana mu sala, na mu twarisa, buna bwe luzolo na nlemvo aku. Tata Mampungu, Mpungu Tulendo, ku babiba kwe mizeti kwa mvundu wa mase, ka bisimbi, ka bisimbi ko, muntu wa ntulu ya kumbe mina, ambongala kwa tia. Lombele luwawa lula za basingana, mu ta kilokela kiebe ki mfumu. Kini kia bitatu, kia bumpungu, ha kati dia bisi Kongo, nkanda ndombe. Buno tata, bisi bunda na ega. Nge mwini tuka kwa mwana, kwa mwana wizile ya mfumu. Wizile na nsatu zandi. Mu kwizi yawula, na mu kwizi dila, ntarisi ya nge mfumu. Wazibula, nyonso na mitutariri, kizingu kia mwana muntu. Ya yinza. Tata sala kwaku, tilokela tia twena moko ma nge. Mbatukulu, timanisi mfumu, mpeve kaka ya nge ya kubela mireni yala ha kati dieto. Bitini ka bitini ko tata bilongolo mu bungu ha kati dieto bia yala ko. Buna mfumu, be mu ntita za mbi, be mu bavanga malembolo madelakana tata Mampungu. Wakanga kwaku mafula mamo malembolo mu bungu. Tukangila mpe bikonko bia biya bia lupangu lwa Mpungu Tulendo. Mpeve kumira mina yala mu bitini biabiansoni. Ngati tata, na mivimba na mivuta ha kati dieto. Muna tata sala kwaku. Ka tuzimbakana Kongo dieto ku mfumu, na tuwena moko maku. E twalusulu mu bumpungu, buna bwa wayila mfumu ha kati dieto. Mu nsilulu zina zi watukanina. Bu tiza songa mavanga tata Mampungu. Ntangu yifweni. Tabana ku kwenda so vutu kwenda. Musola mfumu ya mona mfumu. Ah, Mampungu. Nge bele tekela mantwala. Yadi tukota mfumu na twalusulu mu bumpungu. Kumira mina katana bitini biabiansoni tata. Ngati busa busa bwasuka. Mbi ya diatuka, mbi ya temuka. Kidzunu tulombele tata mu Kongo dieto, tia yala tia makulu mansoni. Tala mita mayila ma kati na lumona zaba mfumu. Ngata ditindukiri tata Mampungu Tulendo. Bisi Kongo malema makotele. Tala bimbevo tuka bele bia mpila ka mpila ku mfumu. Tala mu zabila buna nsasa. Tata wutuwila. Mitembo mita mavunguta mu bantu. Ntsita za mbi zi bana yala mu bantu tata Mampungu Tulendo. Ah, Mampungu ni ko nina. Wutubakisa. Binwani bia mvita bia tulombele. Ka tuku sala sala mu dia Kongo. Yatela malumba nganga. Makesa ma lulendo tulombele. Makenga mpimpa na mwini. Mu beno masolo ha kati dieto mfumu. Ka tubikani bampamba ko. Miamingi mita mayala mu makanda meto. Buno tata si beno lutubikiri beto mu tubombela. Ka tutiri vuvu minu mu ntwari zeto ku mida mina. Ka tusikamasa, ka tulendesa, ngati tata twenda ku mantwala, dibundu dieto diatemuka, bitini biabiansoni. Ya bambuta mbunzu, dimbangi nti na nti. Nge wata ti bangunza bayala Kongo, Kongo diyala nza ya mvimba. Kimbangi bu tia mone tisongolo mfumu, ni mwinda wu tuta makekolo mfumu, ti wayabama, ngati tata, lozi wenda, nsangu zenda, bitini biabiansoni. Tata lutuwila, ya tulokela, saleno kweno, batiri mu nzila, be mu makumbi, be mu ntoto mfumu, baba kulu mfombo tusiri, mu tieleka basolo, kwele mfumu, ngeta. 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 Eka sukulu. Ngeta. Telamane batata na bamama. Kulu beto mwezo bakwiza. Ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Kwe banengwa mwizu bakwiza. Ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Kwe bindende mwezo bakwiza. Ba lulendo mwizu bakwiza mu yala Kongo. Kongo teleno mwezo bakwiza. Mwezo bakwiza mu yala Kongo. Babinguleno mwezo bakwiza. Mwezo bakwiza mu yala Kongo. Ntinu mia Kongo mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Ntinu mia Lemba mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Binguleno mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Mwezo lulendo mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Wasi wa timbu mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Kuna nango mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Bisi Mabenga mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Bisi Matete mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Kuna Miongo mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Kongo teleno mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Kongo teleno mwezo bakwiza. Ba lulendo mwezo bakwiza mu yala Kongo. Kuna fula. Tata yo, kuna fula. Oh, tata yo, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Oh, tata yo, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Oh, kwe batata batole kuna. Mama, tubongele bibuka. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Diaka matondo mamingi. Mu mamo, na bu tulweki vava mbongi mu kwizi sambila kwa tata Mampungu Mpungu Tulendo mu kwizi yokela memiansoni ha kati-kati diandi. Buna mu yayi ntangu, tuka mu titini tia nsangu, ngati kwa tata, vo mama, bakamane mu nsangu zitariri kintwari ha kati-kati dieto. Nsangu za kalotolo ku ndozi, za batêle ti nsangu za malo. Bu katama kwe banza kase mu lumbu tia nkaka, ngati mabanza meko mamuturiri mu bungu dia lokola kieto, peleko mu bungu dia lusansu lweto, mu bungu dia dibundu dieto. Buna batata, bamama, bu lukunsila nlemvo. Balongo, tukubamane. Ngeta. Diaka matondo mamingi, wawurikila pi nsangu. Eka batata na bamama, mola kwa batutêla, mbila twizi sa kwa tata Mampungu ha kati dia zimba dia munda tsema mbongila kwa tiya. Bifulu bia lusambulu biabingi na biabingi bie mu Kongo. Kâ beto tusololo mu kwizi saka mbila ha zimba dia munda tsema mbongila kwa tiya, bungu bila nsasa. Bungu dia tukwizi silaka mbila ha zimba dia munda tsema. Ni bo neti ti bu tubakuri ti kumi dia mina dia koka ha kati-kati dieto. Ni dina tukwizi longokaka, ni dina tukwizi sambililaka ngati mu mbelo zeto, mu mavanga meto, mu bifu bieto, mu boko bwa nkama kulu, beto batutêlele ti kumi dia mina ni ntwarisi eto. Batutêlele ti kumi dia mina mpeve, boko batulu kututêla kumi dia mina bilwasi. Ni ntia mpila ya wuyo. Ni banzakasa tukwe banzakasa, ni yula tufweti kwe tiyuri muna makati meto. Bungu kumi dia mina ntwarisi eto. Mu bitini biabiansoni, bu twenena mu Kongo dieto, peleko mu dibundu dia kikulu kia nsi, ha zimba dia munda tsema ni kumi dia mina tufweni sungamana. Mu muna kwa mwa nkama kulu. Bifu bi kutuzungulidi, ni mu kumi dia mina tulenda lendela mu kwabula bio. Mavanga ma kutuzungulidi, ni mu kumi dia mina tulendela mu kwabula mo. Mbi ka mbi ko yena mu makati meto, ni mu kumi dia mina. Bungu mu kumi dia mina, mina wa ntete wuta ma kutukamba mvilukulu. Wa ntete ni wawu wa mfunu ha kati-kati dieto. Mu zaba kwabula mbi ya mu makati meto. Mu zaba kwabula mbi yi kutuzungulidi. Mu zaba kwabula bifu bi kutuzungulidi. Tabi tatoko viluka. Mbi yeko tuvele kwe vangi. Nsalulu zeko tuvele kwe sariri. Kâ bu twizi tula ha zimba dia munda tsema mbongila kwa tiya. Batutêlele ti kumi dia mina dieneto. Batutêlele ti ntete tasalula mu kumi dia mina. Batutêlele ti tadiatila mu kumi dia mina. Kâ beto bu twenina bambangi ha zimba dia munda tsema mbongila kwa tiya. Mu kumi dia mina ngana ni re tunina. Mu kumi dia mina ngana ni bo tuta ma diatila. Mu kumi dia mina ngana ni bo tuta ma mwina. Buna tafwene tabakuleno batata na bamama. Lumbu kia mpika kena ha kati dieto kena kia mfunu. Bankaka nkaka zeto ni tiawu tiberi saka mbila. Babingi bakaka beri zietaka ku miongo. Bakaka beri kwenda ku nlangu. Bakaka beri kwenda ku masangi. Ni mu kwe sa mbila mo mwa nkama kulu. Mu bâ luwawanu na mpeve, mu bâ na luwawanu na bayeto. Beto ewa bu twiziri ni mu kwizi sambila. Beto ewa bu twiziri ni mu kwizi sungamana, na mu kwizi landa kumi dia mina, mu buna budelakane na bufwanane, batata na mama, tusileno lemvo. Tutondele. Lo tukubamane. Ngeta. Ika ntete ni ya kusoma, ni na tata Talangebela, Talangebela, ni musi Mbembe mwana Ngwala ntekolo Mbembe, mu kimbangi vo muntu wa lusulu ya kumi dia mina. Eka tata Kimukisi, têle ti tukwizanga ta bakula kumi dia mina. Vwama mu kumi dia mina, bungu ditêle mvilukulu, luzolo lwa bantu, kata bantu, makerika mpemba, lulema mutima, tumamana luzabu, ngangu mfonka. Ngeta. Mbuka ngana kumi dia mina tufweti bakula. Nti ya ngolo kasobesa mu zingu tieto. Batata na bamama, nza yisengomokene, nsamu miamiansoni miri mana yindumuka. Mfwilu zivundumukini, e ka zikala manima ko. Beto kwa tufweti kala manima. Mbi na mbote, yisempalale ni wo bekena. Muna muntu muntu kasola, buna bukenena. Tio tie mu bubote, ni tio kwa tibaluka mu bubi. Bonso, nzonzi, mfumu kasonga wo. Kundule ko tindoki tie ko. Bonso, ngangu zena ti, bu banza mia mibote, mia yilama. E wo ta kulotolo ndozi mu bubote, ka kutonda. Ka wumana banzila bubi, tieka tindoki siri mambi, mavanga mabi mamonekene. E mavanga mabi bu bele ntama, mbi, babele ya vangaka, bu kata vangila muna bitini bina, ka babele awu baka mvutu ko bungu, ntantu, mavanga ma ntantu, ma ntwala ka mabele, ntantu, ma ntwala kabele. Ka bwabu, ni wuri mana sengomoka. Batutêla ti, mbo tudingila bandoki, bandoki babeni ka bazabana. Ni haha tukena batata na bamama. Bu tuta kwe dia ti, bu tuta kwe yenda. Lusambulu ka tutandila kerela ti, bu ni kwe tula hana. Bo bata longa mia mibote, me kela nta kela ntangu basa miracle, mbikululu ka babikula ko, antia ntangu basa miracle, ka tusira muna bitini bina. Bitini bi tumolo baluka. Twazabeno mu lusambulu, bu ta kwe sambila, nti baka. Bu ta kwe sambila, nti bikwa bu ka bia bibi mu kati diaku. Bungu lusambulu ko ku batambulaka lusakumunu. Lusakumunu ka muntu akuhana lo. Ka Mfumu Malanda akuhana lo. Ka tata Mikwiza ko, ka tata Terenge beni ako. Lusakumunu ntete nge beni. Mu timinu tiaku, bu bakuri mia mibi, bu têle ti kani, me bu nzeka bati sambili nana batêle mvilukulu, me nzolo bubu, bu nta mona bantu bata vanga mambi, mia mibi meta ku baturila kani meno, nzolo na kota mu yoko dia dibote. Tala nkabu zibele naku, bu kwizi kota mu yoko dia dibote, ti kuzi yingana mu nge, ni kaba kwa kwe kabi. Tala miangu mibele naku mpaka bele kwe zolo, bu kwizi kota mu kumi dia mina mu mvilukulu, mu kumi dia mina ntika ya kunatina, ni vukasa kwa bantu. A kani ka lusandi ko, a kani ka tuna ni hamba, ni tia kusutuli ni hamba na beto bantu, nge muntu, me muntu, zulu mosi ta zonza. Bu kwizi kota mu lusambu, ta bati sambili, ta kwe sambila. Fweti yika ma tima tia tibote mu kati dia zingu tiaku. Ka tala sambila ta sambila. Na kani tima tia tibote ka tita yikama mu zingu tiaku, batata na bamama, buna mpasi zazingi. Ku tuta kwenda, kumi dia mina, buna bura kokele ni bo batutêle, ku tuta kwenda mpasi zazingi ze. Mfwilu zazingi. Bimbevo biabingi bia ntisi bikwiza. Miakaka mu lukwika bandoki, bandoki babeni ka bazaba mio. Bungu babeni mpe mpasi zi kubaturila. Ka bu ngana ka ta mona bamundoki ka bata fwa ko. Fwa bata fwa. Bamvwama ka bata fwa ko. Fwa bata fwa. Ntangu zakaka meme na nge, we kwaku mpe, kwe tala mu nzo na kani nkama économie kani, na bamvwama. Bamvwama ntangu zakaka fwa kwingi bata fwa. Bu kasekele kwa, bu kavundukiri kwa, wele. Ni mu zolo ta haha tukena batata na bamama. Bu tuta kwiza ku lusambulu tabakula ni nti tuta sambila. Zingu tiaku mie mita kuturila mie mpasi. Kutu kwani mona, nzendi ku lusambulu ngati bankatula mpasi kani. Tukwe ti bakula mpasi zingana ye zita tuka. Mie na yirika ngana mita sa ti meno, mpasi zazibuka. Bu bakuri, bu kakwenda ku lusambulu. Ntete bu tatu ku tibelusa, a tuku ni sambila, peleko malongi mata yôka, malongi mo nge ni kotsa ta makotsa mu kati diaku. Mbuka ngana meno, malongi mo, meno, dia bifu, kata kuzinwanisa mu kati diani. Ka mena, ka nzila na luzolo ko. Kani buni luzolo ka bana. Tio muntu fweti bâ na luzolo. Ka nzila bâ kintwari na bantu ko. Kani, tio bantu bo babote. Bungu nga bu ni bu sa kwa ti bimvwama bena naku, bitozele. Makumbi meka naku, mikomi ya garage ya nkaka, ka bitini bieko beka ta sukisa bantu. AVC moko na malu mafwiri, subila ni wo nenda ni wo, allez nge wiri bantu kuri aba hana avumi ko, tivutu duma, bakutala. Tivutu duma bakutala. Bimvwama bikutozele, ka bu mpe diabète mpe wizi bonga mpe wizi kota mu nitu. Bidia bio kwa bena ti wiri zolo ko nge mu dia, allez, kulenda wa vutu bia dia ko. Ka yita wa ko mpe, yeka chronique mu bilongo. Mbo ka ngana ko kuna vutu ko funda. Ko tata Mampungu. Ni yandi ka nionga, ni yandi wubi. Buna batata na bamama, Mwele tata Kimokisi, ni hana kwa tuzolo bangula ti, tabakuleno kansi tuta sambilila. Ku lusambulu, ni koko bakwe sobela bifu. Bungu bu luvukane, wo wuri lembo zabaka, wo wubi, wuri kwe yiriki, wizi lubuka, a kani wo kani vutu wa yoka. Meme mibote mi bata longa hana nge siri mia bonga. Bungu mayela meso ma nkutu. Buna batata na bamama, dio di twiziri ha wuha, twizi bunda na kintwari. Nti, twizi bunda na lumbu titi tia mpika. Bungu lumbu titi, bankaka nkaka zeto basola tio. Bu basolele tio, bawu balembolo na nitu. Bwabu, bawu bawiri ngunga, baturiri. Ni mu sungamana diambu dia muna muntu ka muntu. Nge bu wizi butêle ti sambila wizi. Sambila ka nitu aku yisambila. Ka tinsuni aye titio. Ka sambila, mpeve yisambila. Kati disambila. Buna, ti tazibuleno makati meto. Mpeve na mpeve za wawana. Mio mita yôka, nge fweti mia bakula. Tala ntsita za ntantu tita kwiza, nge fweti sana, we fweti sambila, ntsita zo ka zinungandi. Tala makabu mizini ma kimpeve, nge wa we fweti bakula, watambula mo. Ngati twabeno ni yaki yaki buna. Mo kwa tuzolo yika, bakula nsansa ya lusambulu buna batata na mama tisilele. Tutondele. Balongo tukubamane? Ngeta. Ka diaka, ni mu tatamana mu bunzonzi ngati kwa tata vo mama we diaka na bunzonzi bu sa mu mbazi batata na mama tisilele. Tutondele. Tata wa Tshilombo. Eka, Zimbala Mwinda Tsema. Zimbala Mwinda Tsema, yena mbongi. Bambongi ni wo balongokelaka babela na mayela. Ni wo mpe balubukilaka. Ka beto, bavutu tula matabi tio zulu ni 14. 14 dio, babingi batiyula mbo ka 14, 14, ka bakozone 14. 14 dio bu kwa dita zolo ta. Mvilukulu. Nge kuma mbi be. Bela kwe zolo bantu, osa mina, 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 mbi, wizi viluka kwaku. Bo bu vilukiri, donc, ta vutu sa marche en arrière ko, bantu me bakaka bayitukulu. Oh, muntu wa quartier bu kabele, ambu ka bu kwa kasiri. Boni wuri mana viluka, vilukiri. Bizi bu tutê bubu, luzolo lwa bantu, hata bantu. Aka bo wuri mana viluka, ni bantu ta zolo. Luzolo lukotele. Ah, muntu wo vraiment zololo bantu, mbo kavutu kwe sa mbi. Ou bien wo wena ti hata bantu na bantu tunga luta tunga, nge zebi tunga na bantu vutu sa mbi. Ka banza vutu sa mbi ko. Vutu sa mbi ko. Wiziri ya makedika, nge wabâ bungungu bwa yôka. Ka bubu ni makedika kwa watika kwete. Vraiment, bantu mbo basusumukana, oh, mbo ka muntu wu beto ka bo bwa kuta nzabila. Tikwa. Bakampe mbo bayula, mbo ka mwatu bose. Kani meno sambila na yika sambila. Ah, mbe nguria sambila tiena ye. Ah, muntu wabele bubu weka yebu. Eka watomono sambila. Mo mona mpe bantu bakaka ubalubuli, ubalongele. Nati, mio miaka misiri, mia mingi, mia 10. Bani muzolo tebuke, tala ti loma 14 dio sikama seli mu nitu aku. Bakwena diambu divutu kumwisa mpasi. Même bimbevo biaka mbo biwangu kaka parce que bimbevo biaka bia masumu kwa bibaka. Masumu mabâ na kole wunane, wele tabutane, wele bonga tima tia ngana, wele saka ti, tata mpe kusembele kukotese bimbevo mu nitu. Bwabu tomo baka. Donc ni 14 dia lumwini, 14, yo ni rôle andi, ni mu sobesa bantu, mu tomesa bantu. Bo batâka mpe ti bangunza bayala nza, ni mu 14, bu tutomora mina, tusika masadio, mbo tuyaleno nza. Batata, mama, nshideno. Ala mwinda tsema, tima tia mfunu tieneto ha kati-kati dieto, ni 14 dia koka ha kati-kati dieto. Ka kwena tima tiakaka tia tulendi vutu zonzela ko. Bungu bonso bu kambaka mfumu. Mu miamiansoni na mu bwabwansoni, ni mpeve yifweni tekela mantwala. Mpeve ya tuta ma tekesa ku mantwala ni mpeve ya 14. Bu tubâ mu luwawanu lwa mpeve ya 14, mio miamiansoni mita ma kututulila, ka tuvutu mia mwina mpasi ko. Bu tuzaba lenda mu sa mio ha ngenga, bu tuzaba lenda mu kutikana, mu kuti bakula buna budelakane. Bungu mu 14, miamiansoni mo mina. Miamiansoni mu 14 mina. Luzingu lweto lwalwansoni mu 14 lwenina. Mbelo zeto, bu tama sungamana 14, ni zaba tama zaba Mo mu ta kwenda tini kumira mina bu ta ma zaba. Nzatulu zi za ntama diatila, ka zena mu luwabanu lwa kumira mina ko, ni hana têle tata Kimukisi, tata tala nge beni. Beto kwa tufweni kala manima, mu zaba, na mu kala mahambu, mu dinga nzila yina yidelakane. Nzila yidelakane ya ta sola ni kumira mina. Buna kwa bu ta ma yayana, zaba ta ma zaba mu kati diaku ti bwabu nzayane, ka ntiri mu luwabanu na kumira mina ko. Fweni vutuka manima, mu kala hana delakane, mu vutu bâ mu luwabanu na mpeve ya kumira mina. Buna batata na bamama, bu tubangula kumira mina diadiansoni, ni ntama banza, mu tutula me mu mutezo tia Bibila, peleko mpe tulendi yôka titezo tia Bibila. Bungu muna mina mina, miamingi nsasumuna zazingi na zazingi, peleko mbangululu zazingi na zazingi zena ha kati dia chaque mina mina we mu kumira mina. Buna ni ngolo batama kutulomba tufweni sarila kwa bakulukulu beto. Babo bakwizi kutubakisaka ntangu basiri ntangu. Babo bakwizi kutunwanisaka. Bobu kwa bu tutama tanguna kumira mina. Mieko mi baturilaka, mia tumonaka bu babaka mu mbazi ya nkanu. Kâ bungu dia ti beto twena nitu, tutama tunana na ku kumira mina. Bungu dia ti beto twena tinsuni, tutama timuka mu mpila ka mu mpila ko. Tuta lembo hana vumi mu mpeve ya kumira mina. Batutêle nti bakuleno, tabakuleno. Mikunga mibutukiri mu timbangi tia kumira mina. Mikunga mitama ningisa nza ya mvimba mu timbangi tia kumira mina. Kâ beto bu twena bambangi, azimbana munda tiemangana, ni bo tutama bêla, ni bo tutama diatila, ni bo tutama sila. Kâ batêle ti mu sungama, na mu tula hana delakane, nga tuta zaba bâ ni yaki yaki, tabi ta diata na kumira mina. Tabi ta diatila mu mina miamiansoni mia kumira mina. Muna muntu ka muntu, bu twena na zimbana munda tiema, bu tutama batikila ku muna ntete wa mvilukulu, bu tama sungamana mvilukulu. Luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, fonka. Muna muna mina, bo bwena mu kati diaku, bu tama bonga, na bu tama sungamana, kani, meno mbi yayingi yibele nani, bwabu viluka mfweti viluka. Meno ka mbela na luzolo lwa bantu ko, tabi bwabu nabâ na luzolo lwa bantu. Meno ka mbela kwe tumamane ko, tabi bwabu nze tumamane. Mbala mosi mu kusika mio miamiansoni mu sarila mio mpasi kwa mina batata na bamama. Kâ mu fieti fieti, mu malembe malembe, mu tutula wuma, na mu tutula mbuka. Kâ bobo neti ke wa kwa tukwizi wa kana landa kwa tukwizi landa kumira mina kutuduka tusirisisa kaka tuta maza sarila ko. Buna mpasi zazingi ni bo zitama kututulila. Diambu mbudi tula kati kati diaku babale, kusira mu nsikamanu ko, bonso bata wa kansi, yoka kwa mura Kongo sika nkanda mamba, kutama vutu zaba ka bo lenda sila ko. Kâ wamana bâ mu kumira mina dia kwe nati, dia kwe nwana dio mu kwe sariri, ntama banza mu matieleka ma mpeve, mbo ka kwe kusikama se fioti fioti bu ntimu mbubu kwe bi. Kuzolo yirika diambu dio lembolo delakana, kumira mina mbo ka kukarisa. Kumira mina mbo ka kuzonzesa, mbo ka kutêla watama dinga mu tula ku lutambika ha wawo. Kâ bo neti ke wa kwa kwizila waka, bu bangula, peleko bu wa, bu tangumuna, bu tuduka ku zimbana munda tiema, tiri vutu dia bandamana kwa, ni hana tutama muni na mpasi, bungu di madiambu ma, me katama kututula, ka tutama vutu zaba ka bo tusila ko. Nsikamanu yikondolo mu kati meto, bungu ka tuta vutu bâ luwawanu na kumira mina ko. Kumira mina kilwazi kieto. Kumira mina ni ntwarisi eto. Kâ nge watama kwe lembanana. Kumira mina ni ntwarisi. Bu kazebi ti nge yandi kwe lendi, yandi kwe sariri. Bu kazebi ti nwana kwe nwani kwe musariri. Lembo ya lembo mbo kwe be mbo kakwiza mu kwizi kubakisa. Hana bele lembo lendaka munaka, yandi mbo kakunakisa. Buna batata na mama, tileno ndevo. Tutondele. Oh, zengo, e zengo. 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 Zengo, kio kilembo wa. Kilembo wa. E beto bonso, ni kio tukekolo, tukekolo. Zengo, kio kilembo wa. Oh, zengo, e zengo. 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 Zengo, kio Ndonga zeto ni kio bakekolo, bakekolo. Zengo kia kilembo. Oh, zengo, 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 zengo kia kilembo wa. Kilembo wa. Beto bonso ni kio tukekolo, tukekolo. Zengo kia kilembo wa. Balongo, tukubamane. Ngeta. Eka ni mu tatamana twena mu bunzonzi. Bonso bu twenina vava, bu twenina na mfumu Mbongi, mfumu Malanda ma Ndebeka. Buna ngati kwa tata kwa mama siri na zu ntete mu yokesa. Yeko kwa mfumu Malanda ma Ndebeka, buna batata na mama, tusileno ndembo. Balongo, tukubamane. Ngeta. Diaka matondo mamingi, kutuhana yeko kwa mfumu Malanda, kati meko katukubikiri, bangulana mu kutusunzumuna mu buna butelakana kuswana batata na mama, tusileno ndembo. Balongo, tukubamane. Ngeta. Kunda balongo ke. Kembo. Kundu ti. Tiya. Ngeta, matondo mamingi, nzena Malanda ma Ndebeka mwe Kwimba mwana Ndamba. Ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe, nkumira mina bitini ya bitini, batata na mama na binene mbote mbote zeno. Kwambila kwambila yeno. Yenge yenge keno. Ngeta, ni buna buna luve ingunda. Eka bitini bia balenzi basansumuni, batata Kimokisi, tuka, banzonzi mpe balamuni. Mamulaka tuvuta kama kwenda ku Bushi mpe, bufuma buna bankokela bweka. Ka muyisa kwa ha titini ti. Bonso bu tubwiri ha, tazabeno ka tia samu tusambililaka. E tazabeno muna muntu muntu, ka ntia mikayulu mie nandi, ka ntia bidimbu bie nandi. Beto tutusila ngolo mu lusambulu, misamu mi mia mene mia yilama. Kwe vukana babingi loko, nge bu tata ti, mia mene batoko yirika mia mene. Tala mbikulu batoko bikulula mene. Tala sarisa batoko sarisa mene. Ntile bu ni bo kwa, ka batata na bamama, kani, tabeno bantu. Bungu tala batutele ti, bunsungu, kimuntu, luwawanu. Mu bunsungu, ni mo bazabilaka, babelaka. Babakulaka luzingu, ka bu kwela twarisi. Ka bwele ni monekena wa mbote ha kati dia bantu. Kimuntu, ni kio kisongelaka mavanga moti mataka bantu nsayi. Ninga, ni mpe muntu, yandi mpe muntu ka, yandi bitezo biakaka kena. Yandi wamana mu bakula musamu, nge beni kwaku. Yandi, nsayi ya yingi nandi, bantu bakatomo luzolo, lusalusu. Bia minso mibote bakukwika bungu kimuntu ke, na. Hana katelakane, mu sarila, mu ta nsayi, ke bantu nge bwa sarila. Hana keta no mu ta bantu nsayi nge tina kwe ha, tiniki. Ngatu wumuni kwa wa mbote, ku mavanga maku, ku mbanzulu zaku, na ku nzunza zaku. Bungu batele ti luwawanu. Luwawanu zaba ti, nzena muntu, hata bantu batele, tufweti zaba kwe telakase bikoba na bebinwa na bantu. Kani bantu kwa ti mena me kwa nzokele. Yeka ngele ni yoka mboka yeka neka, kuma ti batele. Bimbevo bikaka bitama kwiza bia bibi bina. Wa kumbi ni wabâ kwa na kumaka kwa VX, kani tina ti G2 zena ko na jet privé zena ko. Ka bina mana kufwa, kuvuta simba vélo, kuvuta simba camion. Ni bantu dinga bakunata mu camion nge beni. Bina mana kufwa mu AVC siri, kuvuta kwenda ku trésor, ku peleko ku banque wa, na carte monétique wa satire mo. Ni bantu wakadinga bakakubongele mpata peleko kukutusa kwa kunangu. Kani suba kwa nge beni kwa, kuvuta kwa lenda ko. Bungu binama bikufwiri, ni bantu beka kusalisa. Bakaka beni kusi baka kudika, na dika mpe beka kudika. Ka ngana buna, ka milliards zena ko. Ngana bunsungu busiri. Ambo buta kwenda kwa batula mu kati dia sanduku diaku, peleko mu kati dia bulu diaku. Ni basa kwa ti sanduku dia marbre. Tunga batunga, diambu na mukala wa étage basa. Wele, bansele kwa bakunyake. Tuwisane, eh? Ngeta. Kaka mana zaba ti bantu salu bena, kunyanya mpa naku, tiaka mpa naku. Bo dinga lwe wisana bantu. Aba bantu samu ka mimanga ka. Ka buna ka bu luvilangana, luvutu lusala ngolo lwa wisana, ni diata lukwe diata, bunu mena mbazi ka tu zebi ako. Beto ku Kongo dia beto ku l'Afrique, te bena mayela. Babingi bazietele be ku Mputu. Na réseaux sociaux zo ta ma tala. Taseno mayela. Ko beto mana banisa ti mpata ka bo mena ko. Ni mbwa kwa siri ko ni nge kaka, lumbu mbwa zaku zo dia zi kudia. Beto kanda, be ku Mputu bo basalaka, mwatu caisse sociale batâka yo. Kana ntina ti bako beti. Mipata miandi mwene mikwendaka. Buna ka kwizisa kukota ku retraite, fwatikiri kwandi, lupitalu kumubongele. Nsansa beka kumu sansa. Amba ka kuko beto, nsamu mana kubwila kanda. Bawu nsamu kubwila luyalu. Ne beto nsamu kubwila kanda livukana. Lubâ na mipata miaku. Ni baba zaba ntia mafula tutarisa, bo tusila, bo tusila, bo tusila, bo tulumbu sila. Tuta wisana, buna beto na beno titantu ka tina tia bâ kati dia beto na beno ko. Bwabu tubutukiri makanda, bungu bila na nsansa. Baba sala titantu tiawu, ni batekisa mipata ku mantwala. Mu bungu dia nti, mipata bawu basalaka mi, mia bazabiri mayela. Bo kwe sala, mpila yi basalaka bo tuba kwa nsangu. Tsungula ba beto bata kwe salaka ko, bo kabatika mu sala mu 5 heures. Nate 14 heures tio salu tiakaka. Vutuka kote kuneke de 15 heures te 19 heures. Tio salu tiakaka ngati kabaka mipata. Bungu nzo kafuta, gaz, courant, mamba, taxe zingi zena nawu. Tabi kabaka bwa bwingi. Kasala baki ntangu kadimbitisilaka ko. Ni mbo kabatia kwe yoke ntinu, tabi kabaka mipata. Luzingu lwa mwana muntu. Balusiri si lwebe kwa manima ma mipata, bungu mpata mana kumanga kusila na zingu, ni bo ta kululongesa. Ka yandi wasala zuna ntoto, ni bo kalutêla. Bu kaluhana ndunzi, waluhana miela. Allez, beno lubonga mayela moko wa basariri mpangi'aku muntu, mu kukarula ti ngamba, mu kusa esclave. Ni mio luta sila ngolo. Ni kotele te ku lusambulu. Endela hanaka mipata. Endela kuyidikilaka yandi. Ka disi tabele koko, ku matu, ku musoso koko, ku mama Nyere, nguri ya mama Nyere. Nsangu nawiri ko. Mupele watumini bamusumbila mwatu. Gazinière ya 400 000. Wakaka vunini nani meke bubako, bebe ni nsatu nuko fe. Tala nguri bwa wubwena, est-ce que bwa bunsungu bwena? Tatu. Bon, nge beni woko mu dia mpasi, mpata baka mpasi. Ka sa ntinsa ni, ngati mupele kasumba gazinière. Tala pasteur, tala mupele kasumba. Ni muzolo ta kwa ti exploitation de l'homme par l'homme yeka kwa nsoni. Mais beto na beno twe bisi Kongo, twe mu lusansu lweto. Beto ambonga bo bako basansiri bantu. Ambongi muntu na muntu katolo nsayi kafuti mona. Bio biabo tutamana bia losa. Lo ni lusansu lwa beto luta losa. Taseno ngolo na mayela takana magambu. E bi tala nzazila za wizi. Ya ta ke kolo ka buni lungu tuka ta lungu. Batu yukusi beni mpasi kata mona. Amba wabo kuna diata kolo kuna ngana. Tala sama yirika batoko lungu. Batu yukuni ti bazebi ti samu na dia mpimpa nkuni za bana tiama batula gawo. Nizo zi kuba tsaminika. Bayukuni kwa bazebi ka bakwe diatiri kwa. Ka boko yirikiri misamu miawu. Ka beto bia bitole sopa mu sopa. Ka tatu bazabila mayela ko ni mpasi beka ta vutu kutu mwisa. Bimbevo bia ko bamvwama ka bibele baka. Bu bamvwama ni baka bele kwendaka mu sikomu kwe sumbaka bwatu zo, na bio bia bankama kulu. Mais bwabu bilungiri kwa nsoni. Abu bele kote na kutekela zo. Aba mvwama ka bele diaka kote. Ka bubu beto nsoni kote, na bikisi bio ta bwenze. Mbaka ntia kote zena tuta dia. Boni ntia misamu katala mbo tuyirika mu nitu zeto. Buna bubele cube zi mazika ni ntiana tio, bo ka bena mpata bele ka sumbaka ku sikolo. Mais bwabu beka ku zandu, cube 3, mpata 10. Tala bimbevo, myome, kyste, fibrome, biabionso bita tuntumuka. Kata mpe lubuka ko. Bwabu tiozi, bubele ngana rhumatisme, mwana 15 ans, 20 ans, bela rhumatisme. Ka bwabu mwana, à partir de 10 ans, mwana batikiri mu kwe se mpasi. Congélateur mu nzo ni mo zena. Bubu kani siki kwa ziba kwa dieke glace. Biabionso ni glace. Mamba glace. Bon, tioso bu buleka baku ni mu nitu aku tour. Ntangu bifwana ti bio bita kwe yoko mu nitu bio ntambile. Rhumatisme. Wa makoto mata kwe zelangane. Aka tioso singwa tisila mu nitu tuka buleke bwaku. Tapis rouge, muka, mafuta ma ngulu momo, toko. Biabionso ni bo tuta kwenda. Kwiza prison biabionso ni toko. Na miguri mia nsusu mpe tuka ta kwe sumbi. Na nima za nsusu mpe tuka ta kwe sumbi. Nsayi tutama mona. Tala limonage balugeni. E yi tanga wise ka ya waku. Allez, bio bita kwe lukanga re. Ni bio kata sila ti minu. Koloro bata tula mamba na sukari. Ni bio ta sila ti minu. Levo ta kanwa magambu. Wo lembi musoso anu ko bio diafuna kata bio diafuna. Cuisse de poulet, tapis rouge. Côte, kuta zaba ko za nsambizi mpe zena. Mpasi moyo kafuluka. Ambe batata na bamama nlemvo eno. Tabeno na révolution mu beto kibeni. Tazabeno, ka ntia nzila tufweti eno. landa. Nsi ya Kongo mu mpasi yena. Ntoto wa nsi wa nkaka mu mpasi yena. Bakaka bati lubukila kwawu, mpasi bu zikwizaka, vukana vukanaka, dimbitila ba dimbitila, bu tuna sa ngata duka mpasi. Ka beto na beno kono ta vukana mu kanda, na ta fina, toko no ku tisari. Mbe muntu ta bela, nkundu kwa ta toko tekesa. Nge beni mpe, ambo yandi kasiri kundu nge kwe bele. Tolo. Buna taseno ngolo tavumbukeno ku tolo. Nsabi teta katula mbikuru. Wa kwiza Ristan, Korevan, bati batere. Mbeta nsi, zéro. Ambo nge beni. Bobo kabikula bifu yandi beno be bizokele ka zebi biaku. Yandi solo bakata ko tula babikula yandi kufina ko sabo. Ambo bifu bia nge beni. Meno mana kubikurila bifu biaku nukubikurila. Ntoko batikila nge beni nsalu zaku zikwe sariri, bu vivirila, anyi pusa tuka kwe pusi, bo bakaba kukusaka ma. Bungu beno buna ka babikula kundula tingandi, ntomono yilama otomo wa. Kabe ka sepeli ka menge, o yandi ka zebi biaku. Toke zangula tisari. Ni vungutila ka ko kuvungutili ku ndeku. Sambila mbelo zaku za zibote. Mbanzulu zaku na mavanga maku? Ngeta. Ni basa ti, tizongo bakukuburiri. Kuzabila ku tia bungu bila na nsansa ko. Tina ni kuyokela, kaka ti kubwisa ko. Ngeta. Ni basa ti mbasu bisi kulosela mwanza nganga za nsu vukane mu bungu dia nge. Kuzeba ko kani diambu ko. Lendi ya kwa nsunga, ka mu kuzakasa siki, ya. Buna ka bu sambila ka mamba kwa bafuka ka boka, wasa kwaku, wasa. Ka wamana wazabila bungu. Ah, nata bi kunata. Le salaire du péché, c'est la mort. Biaka mbele kwa yitabukilaka, musamu. Bungu toka bisambiri bia disu ku nsalu, kaya. Tala bu tafuluka mu mabundu. Kansi baka ngatu bu kabela basarisa, ngatu bu kafwila bamulanda. Samu ni wo kwa, biminu biawu ka bata bia zangula. Mitima miawu ka bata mia sukula. Lemvo na mele wukari baka nani, ya? Da kwani tambulaka. Me sambila tabi kati dia kura zaba ti sambila, ha? Sambila. Bu ba disu ku nsalu kaya ka bu ba ko. Tata Mampungu bantu basungama beka nandi, sambila. Nsaka tuta, zita siri, za wiri. Bu ta sambileno mu ma kedika. Bisambili bia ngolo, ka titantu ka bawu. Matola ka bawu. Timfuna ka bawu. Tintete ka bawu. Mu kati dia dibundu, bakwe losesene mbasu. Bakwe losesene mwanza. Bakwe tola mpana zana bayirika mbongi ya kune kitu. Ka bu kuvukana sambila, bata sambila. Amen. Amen. Ka bwa waku. Tata kasila neno salu ku mu ntangu mo. Ka luwiri, eh? Ngeta. Taviruleno mayela. Ni wo batukani kumi dia mina ntwari zeto. Me bela ka lumbela, lukunkambila mu nzila mpe bena ngolo. Bungu bunsungu baka salu mu mbandu mwamu. Nge beni bunsungu kani. Ka wena ko misamu mia nge mia toma. Ake mitomena. Mpeve ya nlongo mu nitu ya velela. Un esprit sain dans un corps sain. Bon, nge ta toko yula, ngana mwela mia velela wo. Ngana nsalu za zibote ni kwe sari. Baka mpe bisari ya, baku bikurula wo. Ka ta tomo musungamana kati diandi. Pasteur, ntwarisi kani nsena nti ntumwa ka babansoni, na beto ka babansoni bo. Ka tumo ti musungamana. Ka beto na beno ka tubandi buna, eh? Ngeta. Takaleno magambu. Beto mu Kongo kata keta mona mpasi zi tumonaka. Titantu ngolo zingi. Tintete na timfunia ngolo zingi. Nguri mosi, tata mosi, mpangi na yaya ka bawisanaka. Bo bunsungu bwe. Balusakumunu ke luyokela. Ka kusambila kwe sambila. Yandi mu dibundu kena mpe mu dibundu kena. Kaka bawisanaka. Boni nsa miracle mine bawu bele luwisa. Bele lumwena nsayi. Wuna na kwa yoka. Ambo bungungu baziri téléphone. Bu kata zonga bungungu bwa meso ma batangu zaka mu kati dia kumbi ya. Wuna kata tina nsuni ko me bantu bitu kaka me batawa. Bamagwa ma bantu baka sambila kwe sa. Bu kata kunu ku téléphone ku sambila kata kwenda. Nta ko kuta mu kata mu kosa ma. Kasi ru kuna mu téléphone. Nata beno bantu. Boni ntia mpeve ka kusarila nge tako diasiri mu bungungu. Ka ntakano magambu lemvwe. Kani beto kwa baba. Wuta tela nsamu miaku mena ko mfuka za kwa ta kukwayisila. Wuna kata mona muntu na malari wisi ni ka dieka sila ngolo. Ni ngolo kasa wa bikula wo. Alors ka bumuna ordonnance wo. Elonge, elonga lubula. Elonge, elonga lubula. Elonge, elonga lubula. Meno me bata kuntumaka na sungika bantu. Me kana sala ni tisari ko, me musungi kwa na tika. Nga bu kwiza beni mwana ko nge mi tala mu têla kani meno kutêla. Tala tata aku kufina na nguri aku na nkaka aku, kani ta ko nge ko yandi kufinaka. Meno bu nisambila, bu nika lomba ko tata, yandi finaka muntu wo tata mu kwinda kofi kuna nga tia kabika muntu wawu. Nga kani kutêla ko ti yandi kufinaka. Me bifu bia nge beni kani kubikulula. Ka luwiri, eh? Ngeta. Ko me wisi ta sambila, na mana bakula ndoki, me kani kumonekena ndoki yina na mutêla bika muntu wuka wa beto. Kaka ni ta ko nge ko. Beno bona mu kutêla ka zebi salu ko. Bo beka kutêla mpe, mavanga malombo kani, tata na mambu katêla. Bo tata nge wiziri ko meno wizi bikula. Bena kubikula, me mpe mbikuri. Kuyukutila wo kwe, si wuta mwa nkama kwa ta kusariri. Vutulu kwende kuneke, pake buzuka na 1000 francs bakana. Mu lumbu timosi bantu batanu wele monekana bakubikulula. Boni nsi ta kwe toma. Boni tete minu, nde ta kwe Toma wa titombe, yo ye, Sampongo wena tombe. Ngangu wena vingila, mioyo, tata mwana muna tombe. Bimangu wa titombe, yo ye, Sampongo wena tombe. Ngangu wena vingila, mioyo, tata mwana muna tombe. Echa sukulu. Enga sukulu. Echa. Yo mani sinu kwa bongene byo. Bo balongele mio, miakalo tambure, buna bo balongele mio, miakalo tambure. Buna bo balongele mio, miakalo tambure, buna bo balongele mio, miakalo tambure. Mokisi walongele mio, miakalo tambure, mfumu ke mokisi walongele mio, miakalo tambure. Buna bo balongele mio, miakalo tambure, buna bo balongele mio, miakalo tambure. Mokisi walongele mio, miakalo tambure, mfumu ke mokisi walongele mio, miakalo tambure. Buna bo balongele mio, miakalo tambure, buna bo balongele mio, miakalo tambure. Mpasi bo zitorere, ni beleka babala, mpasi bo zitorere, ni beleka yabakane. Buna bo balongele mio, miakalo tambure, buna bo balongele mio, miakalo tambure. Mvita bo zitorere, ni beleka yabakana, mvita bo zitorere, ni beleka babale. Buna bo balongele mio, miakalo tambure, buna bo balongele mio, miakalo tambure. Balongo tukubamane. Ngeta. Diaka matondo mamingi kwa tata Mampungu Tulendo kwa babeba kwa bambula kwa masi. Buna bitini tubele bonso malongi ma wuri mana noka kati-kati dieto, bwabu mpe bitini biakaka tuka kota batata na mama tusileno. Ntondele. Semamo, semamo. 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 Tata nlongi semamo, eh, makabu boma, tokele ku mazulu boma, kokele ha ntoto semamo. Tata semamo. Semamo, semamo. Semamo, tata nlongi semamo, eh, makabu boma, tokele ku mazulu boma, kokele ha ntoto semamo. Tata nlongi semamo. Tata semamo. Semamo, semamo. Semamo. Semamo, tata nlongi semamo, eh, makabu boma, tokele ku mazulu boma, kokele ha ntoto semamo. Tata nlongi semamo. Tata semamo. Semamo, semamo. Semamo. Semamo, tata nlongi semamo, eh, makabu boma, tokele ku mazulu boma, kokele ha ntoto semamo, tata nlongi semamo. Diadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Diadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka, diadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Diadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka, diadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka. Diadi yaye. Mpeve ya nlongo tulombele kaka. Tieleka, diadi yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiari yaye. Tieleka tiari yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiari yaye. Tieleka tiari yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiari yaye. Tieleka tiari yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiari yaye. Tieleka tiari yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiari yaye. Tieleka tiari yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiari yaye. Tieleka tiari yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiari yaye. Tieleka tiari yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiari yaye. Tieleka tiari yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiari yaye. Tieleka tiari yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiari yaye. Tieleka tiari yaye, mpeve ya nlongo tulombele kaka, tiari yaye. Mpeve ya nlongo tayala bumu beto. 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 Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Oh, mu beto, mpeve ya nlongo tayala bumu beto. Banlongo, tukwamane? Ngeta. Mwa twalu twalu ta kwende bungu bwisi, boko mpe bakuma, bwele. Ni ntangu minda mieko tunakisa, babo bata ma kekololo, batweka batulombolo ha wuha, mboko ha manima, mbo tulomba kisambu tia kintwari, mu bungu dia mvita na nkaka moso zele bio muna muntu muntu, eh? Ngeta. Buna diambu ni dio di kututariri, longa mikanda. Wela meno ka mukati kutu. Okore, mina mi wa waya, mina mi. Maki bongi yo. Okore, mina mi wa waya, mina mi. Okore, tabandombe, mina mi la waya, mina mi ta. Okore, mina mi la waya, mina mi ta. Bisa za Kongo, mina mi la waya, mina mi ta. Okore, mina mi la waya, mina mi ta. Oh, papa Maseke, mana mafwa, mana mayinganeta. Kore, mina mi la waya, mina mi ta. Oh, totela teya, mina mi la waya, mina mi ta. Kore, mina mi la waya, mina mi ta. O tata sila lemvo mvutu kwani dia. Mena kotele mu mbanza ya dise, o tata. Sila lemvo mvutu kwani dia. Mena kotele mu mbanza ya dise, o tata. Sila lemvo mvutu kwani dia. Mena kotele mu mbanza ya dise. Mena kotele mu mbanza ya dise. Nani lenda wukunkakula? Mena kotele mu mbanza ya dise. Nani lenda wukunsangula, o tata? Sila lemvo mvutu kwani dia. Mena kotele mu mbanza ya dise. O tata. Sila lemvo mvutu kwani dia. Mena kotele mu mbanza ya dise. Bamindele na bandombe bolosele kweno ko. Beto walweke mu fundisa nza, o tata. Sila lemvo mvutu kwani dia. Mena kotele mu mbanza ya dise. O tata. Sila lemvo mvutu kwani dia. Mama Kibongi Solène. Yandi konko te siri mbila ku bandi basabakani makamba. Tuka ku ti mama ti ku ti tata. Tata Ndebeka Gabriel. Ma Banuma Véronique. Ma Malanda Pulchérie. Tata Kibongi Siminu. Saminu. Saminu Jean-Jacques. Tata Kibongi Saminu Placide. Ma Mungala Félicité. Ma Kibongi Saminu Meleno. Tata Malanda Jules. Tata Mampungu, Mpungu Tulendo. Mama Kibongi lweki vava nlongi. Buna bu kalweki ni mu kwizi sambila mu lomba luwawanu kwa bakulukulu bandi. Basabukani makamba mu kwizi kumuyika ngolo. Mvita zitelamane ha kati-kati diandi, bitembo bitelamane ha kati-kati diandi, bimbevo bilweki ha kati-kati diandi. Buna mu yayi ntangu ni ngolo za mpeve kena lomba, bu kalweki vava. Mu kombana mu vaikisa bia bionsono, bulembo bundana bene kintwadi ha kati-kati diandi. Luwawanu tulombele kwa bakulukulu bandi, buna bwa lufwanzila nkata vava mbongi peleko muna mwa monsono mwa lubela nandi kintwadi. Luwawanu lwa tumusingana mu buna budelakane mu ntwalusulu ya mpeve ya kumira mina. Natekela ku mantwala mandi mu kakula bikakazi bia bionsono biena ku mantwala. Bonso bu tewo konti bikotela mu mpinu za ntantu ni mu mpinu za nge Mampungu bivayikilaka. Ni dina yandi kizi kongo ta kwa bayandi bakumuzibudila, bungu bu kena songa zu, kata mabaka mbembo yina yidelakane ko. Ni dina kizi kongo ta, bonso ha mbongi, mpeve ya mbongi ni tiya, tiya twa mpeve twalema, na ta mutsaminika buna budelakana bufwanane mu luzolo na mu lutumu lwa mpeve ya kumira mina. Ngeta. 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 Benkasu. Ngeta. Bubena ti bubiri na nitu, mieko basiri vanga ba basabukani makanga. Buna mbo tubalemvokela, nlemvo ntatu mieko balemvokela. Mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Nlemvo ntatu mu lemvokela mama Kibongi, yandi watiri na nitu. Mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 masumu mandi. Tata Mampungu, mu lemvokela mu zola ye nlemvo aku. Ngeta. Ngeta. Kuna kumwe, kuna kumo, kuna kumo kwe babiba. Kuna kumwe, kuna kumo, kuna kumo kwe balongo tata. Kuna kumwe, kuna kumwe, tata. Kuna kumo kwe babiba. Kuna kumwe, kuna kumo kwe balongo tata. Kuna kumwe, kuna kumo, tata. Kuna kumo kwe babiba. Kuna kumwe, kuna kumo, kuna kumo kwe balongo tata. Kuna kumwe, tata. Kuna kumo kwe babiba. Kuna kumo kwe balongo tata. Kuna kumo mpisa za Kongo. Kuna kumo kwe bamuta. Kuna kumwe. Kuna kumo kwe balongo. Kuna kumwe, kuna kumo, kuna kumo kwe babiba. Kuna kumwe, kuna kumo kwe balongo tata. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Oh, mu malonde mu nza yayo. Mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Minda ni mia mikenge mu malonde mu nza yayo. Mama nganga. Yandi weti bambukila mase mandi. Tuka ku titata tiandi. Ni mama Wumba. Ni mama Kumbu. Mama Kumbu. Ni tata nganga Célestin. Eto fomo tutambule. Tata nganga Faustin. Fomo tutambule. Tata nganga Célestin. Mama nganga Sylvie. Mama Sylvie. Fomo tutambule. Fomo tutambule. Ndandu yo ya beto yenda ku mbongolo. Satana. Oh, ndandu yo ya beto yenda ku mbongolo. Ku mbongolo bakwenda kusangana tiya. Ku mbongolo bakwenda kuzangana tiya. Oh, mono ngiena ye tata diami, yandi unsutula. Oh, mono ngiena ye tata diami, yandi unsutula. Buna tata Mampungu Tulendo, bawu basabikuri ni makamba. Ntete mi basa mavanga, ma lumbu delakana vava nza. Kansi mu lumbu tia wuti mama nganga Milandu ka babambukiri moyo. Zaba mbazi biba bisala tuka kanda. Mionsono mitari mvita bitemo nkakumusu. Nzole kwisa kintwala mu kati dia kanda. Mionsono basa vanga ntete, twena kubalombela nlemvo ntatu mia kubalemvokela ku mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mewu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Kwe mama nganga, endi beni mpe mama nganga Milandu. Mionsono tata, nsumukunu za bitinika, bitinika, kutuma bimbi, tata Mampungu Tulendo. Nlemvo tatu mia kulemvokela mba kwani yadi kwa mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mandi. Tata Mampungu, mulemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mandi. Tata Mampungu, mulemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mandi. Tata Mampungu, mulemvokela mu zola ye nlemvo aku. Ingeta. Ingeta. Na tata ku beno tubalumuna nitu batambula kwa wutuka. Nlemvo wa wu tata wasikila mu bawu ku yandi wena nitu. Bonso no, bu tisingana, baba mbongila kwa tiya singana. Mwinda ku mazolo bolo mweni wo. Mwinda ku mazolo bolo mweni wo. Mfumu beto wa mu kwiza ngino. Mama, mama, mina. Yandi lombele. Mwinda ku mazolo bolo mweni wo. Mfumu beto wa mu kwiza ngino. Ewa, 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 ndomo wa, ewa, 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 ewa. Mfumu beto wa mu kwiza ngino. Mwinda kuna zulu bolo mweni wo. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. Mwinda kuna zulu bolo mweni wo. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. Ewa, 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 lutomo wa, ewa, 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 ewa. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. Makesa ma beto wa lusianda. Siandama, e makesa ma beto wa lusiandama. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. Beto lomba tulomba, Mampungu tubakisa nde, tiya mu makala, tiya tubongolo. Tiye ya ya, tiye ya ya, tiye ya ya, tiya tubongolo. Beto lomba tulomba, Mampungu tubakisa nde, tiya mu makala. Tiye ya ya, tiye ya ya, tiye ya ya, tiya tubongolo. Tata Mwanda Jean, Mwanda. Yandi konkote ku bakulu bandi, basabuka ni makamba, tuka mwana Jean, Ngulu, Nde, tuka ku tata bonso no ku mama. Buna tata Mampungu Tulendo. Oh, tata Mampungu, tata, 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 tata. Buna luzolo nge bwa beka, mu luzolo lwa beto ako. Ndemvokolo ya baku, babe na nitu, balumbulu na nitu. Buna ku bena tolo muna nitu nlemvo sambanu nia ku balemvokela babansoni mbangi. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Mbangi za ntoto, mbangi ze ku mazulu, 12 mu masumu mawu. Tata Mampungu, balemvokela mu zola ye nlemvo aku. Ngeta. Ngeta. Na tata nlemvo wasikila tata nzambula batata. Wuka ku bawu basabuka ni makamba. Wuka ku yandi watiri na nitu kuna tata. Nzambulu ya singana tata Mampungu Tulendo kwa mbangi, kwa mbangi za mazulu, kwa mbangi za mazulu. Mwinda ku mazolo bolo mweni wo. Mwinda ku mazolo bolo mweni wo. Mfumu beto wa mu kwiza kenina. Ku mazolo bolo mweni wo. Mwinda ku kenge wo, wa mu kweza kenina. Ewa, ewa, lutama wa, ewa, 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 ewa. Mfumu beto wa mu kweza kenina. E mwinda kuna zolo mbolo mwene wo. Mfumu beto wa mu kweza kenina. Ewa, ewa, lutama wa, ewa, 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 ewa. Mfumu beto wa mu kweza kenina. Siandama, e makesa ma beto wa lusiandama. Mfumu beto wa mu kweza kenina. Ewa, ewa, lutama wa, ewa, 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 ewa. Mfumu beto wa mu kweza kenina. Tata tolombe. Oh, tate. Oh, tate. Oh, tate. Nlongo tukwamane. Ngeta. Mu lutomo tusila nlemvo. Beto, mu lusansu lweto twena bisi Kongo. Kanda kanda na lusansu lwandi. A mie bayizi kutulongesa mi tusilaka timinu. Mie mi tusilaka timinu. A natinaka batunatina mi. Ngeta. A longesaka batulongesa mi. Ngeta. Tasila mie timinu. A mbo ka mie beto beni. Ka bana batulongesa mie ko. Ka tweta sila mie timinu ko. Kuna ka balubuna. Mie beto basiri mia Satana. Mia baba basiri ti mia Mpungu Tulendo. Tuwisane? Ngeta. Nzila zimbakana kala kama. Tatomo bunakana banguria babwingi. Mbazi za nge bezi kwizi kusalisa batele bakulu. Ka mpasi bu ziyoka, lotolo nkaka, bu zikukakulaka. Ka matondo wele vutula ku Sainte Rita. Ku Saint Benoît ka kukele. Ka nkaka ku ngangu zazingi ziri nandi. Nsalu za sala yandi wuta bingula zaze. Kuna kabutukila nge kwa ze. Mikili kwa yiri kuna nge mia ze. Ka nkaka ku moni zaba ta zaba tala manga yiri nandi, bazetu manga yiri nandi. Bakiri diaka ebuka bantu kiri sarisa kiri kakulaka. Bia nge beni luzabu, lwingi bana bio, na bo mie mie bakunatini mu natina. Mbo wa tiamuka kolo musamu ntela. Tazabeno wo, ntete mundele kizi. Mu 1482 kwa kayiza kuko beto. Ka tala luzingu, yo ni date, yo ni calendrier selon naissance de Jésus-Christ. Mais avant Jésus-Christ, bo miri kwe beleke kuna ntangu na bandu kuna. Royaume Kongo ta ntangu ya yilama. Ka bayitula Royaume Kongo ya yilama, bia bitu bayilama biri, sambila biri kwe, sambila. Na kwa bakana ngangu zina. Mpeve ya tiya koka, yizundilaka tiya. Kwa bisi Kongo ya koka. Tieto na kwa wa, koka sa tuko kwa tatu. Ka kwa ba ntangu ko, ka kwa ba ngonda ko, ka kwa ba mbotete ko, ka kwa ba mamba ko, ntete mundele kizi. Ka kwa ba masangi ko, na kwa tula be, Satana tula be kwaku. Tuna baka na mayela. Bizi kulukuna, ntama tila batikila mu bitini biabio, tele mu titi, nta nkembo lo kamona. Nta nsayi lo kamona, ni mpasi na mpasi. Tuka ti bayizila bawu ni mpasi na mpasi tele lubuta, na bitini. Bizi kutugonda, e l'esclavage. Mpasi wa musa bankaka zeto. Kwe zenga na mitu. Kwe zenga na moko. Bungu kwe zo ka batutila wo ko. Yo ni mpeve ya nlongi batumaka buna. Bono busantu bu lusela bari tumina mono mabundu ma velela. Ka bankaka zeto mbongi biri ba. Mwana kabaka na kalo baka diaka dia. Makata muntu kabaka na kalo baka diaka dia. Beto biabiansoni bibote tukuri mana balosa, mu malongi ma titantu, ma batu natini. Eni moro taleka ti minu tela kita lolo, mpasi mpe ka sita makwa. Tupitalu twa lunatini, telu mu timfwilu ko kwa ze. Balemana ku lupitalu bayokele ku bangunza. Kwe Satana. Ku lupitalu kwa Mpungu Tulendo, ka bantu lufwa bata fwa. Wo mvumbi kwa tula ko 80, 100 et quelques corps, ni ko bata fwila. Hein? Ka ko ni kwe Saint-Esprit. Mu ngwenda ku lupitalu ni ko kwe vukila. Ka mfwilu ni ko sa bele zazingi. Balembana ku bisari. Ku banze, ku binzambi, Nzambi. Tabeno na mayela. Bu misamu mibalukiri. Bu mibalukiri, ntangu mbevo binzambi nzambi ntangu batika zo mu lembana. Mu bungu dia nsi, bantu bata kwiza ko ka mutima mosi ako. Bu tabeno timinu tia kuna nsekeni za mutima. Takamba kudila mvutu, mivutu luyikama ngolo. Bu ti tabakuleno. Ndombi kasala bombe atomique. Ndombi kasala hélico. Kasala MiG wo saka bombarder. Ka bo lusilaka timinu, ni baba sala biabiansoni. Saint Benoît, ni kamonaka bo basalaka bombe zina. Na virus bata sala corona, ka bata bamona ko. Ati batoko za kanga. Buna beto tabeno mu lusansu lweto. Kongo nsilulu. Tabakuleno nsilulu za Kongo. Ni zo tuvukila. Tuka ta yizila mundele beto ka tumonaka. Mvwama beto beni bia vutu kutuhondelaka. Allez, si minu beno mpe ntatamana ka lukwe, tatamana. Bu tabongeno beto beni. Mbo tateleno, tabongeno kwa kani 10 ans. Mbo tateleno, ngati, bo, mpasi za zivutu, tatamana. Takaleno mu lusansu. Kwa luwiri batata na mama. Ti fanatisme tio ti bayilu tula mu ndunzi zeno, tia mpamba mpamba kwa tiena. Tumane kungwila nlemvo. Gumuka kwa la gumuka, balu gumuna ndunzi. Ka la sala loto nguria ndozi ko. Ka la sala banzi nguria banza ko. Mazu ma beno beno ka la sala mazabi ko. Bakita longesa mpe ko bala beno malombo kani tata na mama bo katêle. Nge beno mpe kutumula ra zaba ko. Kako mwana kwa tara kwika kazabi. Bo ntika bakila. Bu ba diplôme ni ko bata kwe somene mfumba ta kwe zenga na madongo dongo. Na ba contrôleur ni ko bena. Mais nta ndandu luta baka mia beto ta sila timinu. Tabeno na mayela. Buzoba, beto beno kwa tuwiri ya. Mpungu tata wasala, watula. Wabonga wa sa. Ta diambwa. Tabaka zoba. Ka ya ti nkutu zoba nkumbu suka ba. Fwanda yo. Beto bunu batutêle ti bu tatomono ku ba têla, wunakana kwa ba wunakana. Bu ti bakalaka ma bambu, ba Bible binga. Réseaux sociaux ka ta za landa ko na mindele mi ta sa témoin, ka beno ta buzoba ka bo. Ame bingula keno beno be. Ka luta me landa ko mu réseaux sociaux. Mu ka tukwe yingi. Seri kwa lutala mu réseaux sociaux, na bisabilo mu ka tata mu katele. Ata tala ke na nguria misamu, milendi lubukila. Buna ba papa ni mia beka ta kwe te koko, maswamana kuna ni zabakana meka ta kwe zaba. Ka beno ko bando ko ta sa ngolo ko. Mia mibi bu la simbirila mia vutu mia kwa bu la siki. Bo ka ta kutêla mbote nge ko bu ta baka. Bu ta kala no kama. Mabuna beto ka muna ma ba Satana kwa luwiri, eh? Ma ba Satana ni baba lulongaka mi titantu. Beto ka kwa babi ka koko. Kuma kata, bu ta sa bika kuni mpata tia kwe mona sena. Vungula mpe kani. Bu tubongele mayela ma bawu, mpasi tomolo kota zazingi. Titantu tomolo yala kwa beto. Takanuna makambu, tatungeno mbongi zeto. Tuwisane, hein? Oh, les coutumes. Oke ni nsina, nsina, nsina bebe. Oke, ke, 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 ke. Eka bani nge beni kwa. Bungu, ngumu kunu, ndaba luku muna, takanuna makambu. Tuwisane, hein? Yandi bu kabonga vino, bu kahana, woni, mani menga, mani nweno, ka sena ntondo. Kabonga tisiki tio ka tio leka tala ko, butele ka kwa boni. Zeno yini ni twani, koko na ntondo. Bon, même nzeka sambila kwa nubonga nsamba. Hey! C'est satanique. Satanique. Ka bawu bifulu biawu, vino biawu beni nyo kwawu. Bio biawonso bedi kwa communion ka sena. Ntondo ko. Yini communion ya beto. Ngeta. Mbangi ku mazulu mbangi. Ngeta. Kuleno. Tsinga! Kula ko mama. Kula. Tsinga. Lemvo na ka mpamba ko tuka ta kwe zonzele, buna tuka ta kwe siri ko. Bamana kanga bidimbu, bamana kanga mpeve za bisi Kongo. Bisambu bisaka bikwenda kaka ni kuma ko. Tumwene kungwila, tumwene wawa. Mpiema na mpiema zamana, bamana sa kwa nsoni. Bunu batata ti, mpiema zo ni bula muna. Bula. Bibaka beno bula muna. Bula. Bu bisambu bieto bia biendi kwenda beni Mpungu tu. Lendo. Ka twana mvutu. Bu bele bankaka nkaka zeto, bu bata bikula mune, bata bikula mune ka mitama. Moneka. Madiama ta kulu kwizila, a mundele ntete kizi. Bwala mwendo wabaka nsangu. Bantu bata kwiza koko, mikanda mina nawu mia mpembe, ka twana mikanda mpila. Mosi ko. Misamu mita kwiza nawu mia kama mibote, kama mibi. Bwala mwendo wabikula ntete mundele kizi kwaku. Kwa yina mpeve ya Satana ntumami. Katu. E mina mbi mbe bikula mpe mi. Monekene. Bateti, lusambulu lwa bazebi. Ngangu zena bimvwama bingi, biabionso bia bakulu mana zaba. Ka yenda lwa kuba huna, ngati lwa ba Nzambi sa bonga bankaka zeto mu kwe tunga makatama. Bawu. Esclavage, ku l'Amérique. Mu mwa muso ni kwiba. Bakulu mana banata. Bakulu mana batungila makata. Batozele, ni bisakana beka vutu kutusakana. Teno muti bimvwama ni kwa bakuku kanu honda vutu kulu honda. Aka rentrer wo. Guerre ya 88, zaba ka mbongo na 88, 88. A mbungula pétrole elf. Ngeta. Mina ka luzaba mo ka bebe, ni nsa bisambu lo kasa, ni nsi lusila timinu. Bo na kuzuka kula tata mo kata diambu toko nusambila kwa. Mu buzoba na buzengi bizi kuluka kula. Katu. Tuntumuka, tuntumuka ka mu mpeve. Zibula mu mpeve zeno. Kana ni yingi ka lusambulu ndambu na ndambu, lusambulu ntete mu kati diaku. Ngeta. Muntu na muntu mpeve nandi bungu kumuna, kumuna. Ntangu yifweni na yilungiri. Ngeta. Ka tusila kutuka kutu diati. Yandi kapanda nge mpe. Panda. Kimbangu bu katâ ti, mundele mu kakala ku kata diandi. Mundele mu kafukamana ndombi. Bitio watâ ti mundele na ndombi kwelana bakwelana. E muna ntangu na kuna banakana mundele. Ngeta. Kuna wendi ko tiko ovuka nzila mo tala kubela boyi ko. Ngeta. Ka batêle misamu mpila yawu. E bu mpe mimonekene. Mundele na ndombi bakwela. Batêle ti mbo lukwenda ku makata, ba mbo lumona ti zulu kuna dina. Ka bo bakwendela kuna, bakaka bakatamana kunakana kwa ba kunakana, bavutu kala. Ka bu ndombi kayirikila sose ko, sirombo tia mundele. Ngeta. Kata mona ko. Muna, bankaka zeto babikula me. Mpeve kwe beto ngolo yena. Ka luwiri? Ngeta. Muntu wabâ na ngangu zazingi, tinsete bamu kotelaka. Nge bu zebi ti ngangu zena ko, kutambula bakukotela ti nsete. Tia bâ na mayela. Mayela mo beka ta tulomba lumbu tia wuti. Ka bavutu kutu sakanana. Mimvwama beto mivutu kutu honda. Mimvwama beto mivutu kutu nimba. Mu lusambulu lwa nge beni vutu kumonekesa tizengi. Ka bunda baba ko. Nge mpeve ngolo yena. Ka buna bu kwe bika wa manima, we sikiri kwa ma bantu be kutensekeke moko. Nguna musi Kongo, ka bunda bankeseka moko ko, ngati mpeve ya nkula. Yandi beni vundumuka, ku ndosi mbo kabaka nsangu. Bo kata ba mpeve zonzela ta kumu zonzela. Mbo nge bu kwe yingi kwa mpeve. Yi ni ntangu ta vunduka mu nge beni. Bula na koko, muna muntu ka sibuka bani mu mpeve. Beno lutêle ti ntoto wa masumu. Tidia. Na wasala wo Satana. Katu. Wo muntu waverela ntoto nti kena wo ko. Mama nge ta samu kwe sambilileka. Kena muntu waverela kwa nge sambila kwe sambila, na carême kwe sambila kwe se. Tia samu kwe sambila lumbu waverela. Tata katala na kwa masumu, kakatala kwa timinu. Mama masumu na ko malunzileke. Ntangu bata kututala, yi ni ntangu tufweti lumbuka. Kwa lwiri batata na bamama. Ngeta. Ka tutandi bakuma nima. Tata wasala yandi waverela, wasala bantu ba verela. Wo muntu wa mbote kazingilaka ko, alusela ntoto. Beno mpe lu tambula. A muntu wa mbi waketi lembo zingila. Bungu mbi yingi nandi. Ka nge tala wa mbote kuta zingila ko. C'est que baba bingi, ni baba kwe lukangiki nzila. Beno babote taseno ngolo ngati lwa bakuma ntwala. Luzebi ka yela bebela. Na lwa wunakana. Ala karisila mpeve ya nlongo ku manima, ala tekisila tinsuni ku ma ntwala. Nsamu nana wabebela wawansoni. Ni bu lusambila kwa nako kuta bako. Bungu mpeve wena kwandi bu kuluntu. Ka beno lumungukiri bu kuluntu lukana bu tinsuni. Kuna na mbongo kusambila ko. Bakukatula ku salu, bikiri musambi. Makwela mafwa, bikiri musambi. Maintenant, mpeve aku, kubakala ku yesimbisa, wetu nkento ku yesimbisa, kubakala. Abe mpeve nlongo na kokisa tata wa Mpungu mu kati diandi. Ni yo futi kwe kengele ntanga, ta. Bakala ka kukala, wele vutu bakala yoka. Mukento kukala vutu baka, bungu mpeve naku, neko kusungi. Kaba wako. Bakukatula ku salu ya ti, wele vutu baka salu ti yoka. Bungu mpeve nlongo yena. Bungu yo teka mpeve nima, nzambi kusakana mu tinsuni. Bula na bo. Kuna keba kwe bangwala, kuna keba kwe. dikoka mafwa. Beno dikoka mafwa. Oh, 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 beno dikoka mafwa. Oh, oh, beno dikoka mafwa. Oh, oh, beno dikoka mafwa. Balongo ti. Tiya. Tuvukane na mfumu zeto, tuvukane na mfumu zeto. Kuma tu, kuma tu, kuma tu, tuta kwenda. Kuma tu, kuma tu, kuma tu, tuta kwenda. Kuma tu, kuma tu, kuma tu, tuta kwenda. Kuma tu, kuma tu, tuta kwenda. Kuma tu, kuma tu, kuma tu, tuta kwenda. Eka sukulu! Etia! Eka sukulu! Etia! Walongo, walongo! Walongo, walongo! Walongo, walongo! Mukubila mina walongo! Walongo, walongo! Walongo, walongo! Walongo, walongo! Walongo, walongo! Walongo, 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 kumita mina walongo. Walongo, ti! Tiya! Tiya, oui. Kula balongo ke! Kembo! Tiya! Ngeta. Bena Kongo. Nzila Kongo, nkembo! Ingeta, nsata nyonga kwa. Ingeta. Bwisi ka nso bwe babula mpimpa nsukunu. Tia butia. Mpasi mosi wa kwa. Mpungu Tulendo katumbika, kata mukembisa ke. Ngeta. Babi ba beto mpe tasompolaka bwe. Ngeta. Baba kuzi tusarisila. Nzila. Yumva beto ni baba tunatina. Baka tubwiri? Ngeta. Ngeta. Zitangana ka wusumbila kwa yaka ko? Ngeta. Ko tulonga ya pasi tela kara nsinga ko? Ngeta. Lele nsompa kwa tumana matine ko? Ngeta. Tuna muti mbanga tabeteke beni? Ngeta, ni bobo. Ngana na tufia wukidi. Nani basolele wuna yala nza yayo? Ngunza wuna yala nza. Nani basolele wuna yala nza yayo? Ngunza wuna yala nza. Mpila mpasi. Mpila mpasi ya lumweni ni kaluzeyi ko, banani baloko jeje. Zozo ngangu za ntoto wa wusuka se zisuka. Ngunza kaluzeyi ko. Etia. Balongo tukubamane. Diaka matondo mamingi. Mu kiaki lumbu ha kati-kati dieto kena lumbu kia mpika. Buna ngati kwa tata vo mama siri na nsangu mu tula mu mbazi buna ntama banza tuka kweto ku mansuka. Mboko talaka kwena nsangu ko buna ku titini tia biro ngati zure ko muna mbuka kutusonga lo batata na mama tusileno lemvo. Matondele. Batata na mama tileno lemvo. Matondele. Nzila tata kita. Musi Mpanzu, mwana ngila ntekolo mvimba. Kesa nsweki azima, zima mbongila batia. Nsangu zeneto, samedi le 27, mfumu basa honoré, mfumu bahana mérite. Tia le 27, babele kwe makesa bankenge, babele tabaku beto bakulu ngola dia 14 heures. Conférence baku ku kumira mina. Donc, mwa nsamba baneto nsatu. Donc, babeleke, tasarila luzolo. Tasarila luzolo, bungu ti titini tio mwa mpe ko titomba na wo. Mboko le 28 Amicale. Wo kutusaka bwa kwa tuzebi. Bo bazololo botama, titini tio tiena tia zubuka. Bo tadinga kabotama, tadinga kakota mu dibundu, kalwata mvwatu. Titini tiena tia zubuka. Samedi 16 heures. Bo tadinga katswenikisa nkumbu, bo kizi ku mansuka, yi kambundikina bureau, bo katswenikisa nkumbu. Tata mama ntieno le. Tutondele. Tutondele. E liste yazibukiri ku bo bata dinga babunga makabu. Donc, wo ta dinga kaba tata Kimokisi, ta dinga kaba kidia kia mvutu, bio kwa bia biakulu. Ngeta. Batata, ntileno. Tutondele, tiya. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Nteule butele tata Nsweki, hein? Babele bantete kimokisi, bu beka bimokisi, hein? Beno mpasi si wiri, baba sina mpasi. Katukaka nlongi, nlongi yingana. Tabi kwa baba ntete kimokisi bakaba kuzi yingana wo. Ngeta. Kwa batata na kwa bamama, kwa beto kuna bikayulu, butuka butuka na mio, hein? Kuna ko ti mama kena nkayulu anda twarisa bankanga nzila kani. Kwa beto bana nkayulu kwa twarisa bamama yiza twarisa kwa. Tuwisane, eh? Bamama, kwa mama, mama Kimpa Vita mbe mama ye. Ngeta. Mbe nana wakula bisi Kongo. Ngeta. Ni bu ta kari mama kwa yena. Katu. Wa, toko no bakuriki. Bakaka bwimi kwa bakwe si kukangi bantu nzila. Nzila. Mpasi bunsungu kwa. Beto ko na bwimi ko, ko na timfuna, ko na tintete ko. Mpasi bunsungu. Ni batêle ti, bo babele, bintete bimokisi bele, bakaka bi bayengana bantete kimokisi. Kwa baba nzonzi batâka ti milongi. Kwa beto ba nzonzi, bungu beto bimoko bibaka neto. Mokesa tu mokesa, mu bwe bena ba bimokisi, bungu mu bimoko twena, eh? Mokesa bamokesaka. Meno bu nkatukiri, meno bu mbakiri bimokisi. Meno nzeka mfumu Kilongo. Tuwisane, eh? Nzeka mfumu Kilongo, ka nzena ntumwa ko, ka nzena patriarche ko, ka nzena kanti ko. Mfumu Kilongo kwa nze, eh? Ngeta. Parce que bata mu lumputu chef spirituel kwa nze, ka nzena na grade ka ko. Tuwisane? Ngeta. Mokesa ka tuko mokeseke, moko moko yendele, samu Kilongo ni twarisaka, ntanzi, matu, akaburi ya Kilongo. Grade zakaka zena ko. Bambikuri, meno mbikululu ye, yenda tsonekesa nkumbu. Meno kabu dia lusalusu mu mbuki mu niakise, yenda tsonekesa nkumbu. Me muyimbisi, na yimbilaka, yenda tsonekesa nkumbu. Meno botama ni botama, bateme ni baka, yenda tsonekesa mpe nkumbu. Bo be ku banguri, be ku ziburiri. Ni mio mitele, tata Nsweki kawuka, eh? Ngeto manzulu ka tusiri. Mboko diambu dio batêle, bana basa honorer. Wata nkuma bangulu bangu wafwana nkuma ya nsoni. E bu weriri. Conférence nationale internationale ya nzobi ya bakwa ko. Tikulu bazonzela ku préfecture. Beto invité taba. Bu te tula ko ONG ye koko bawu, bakwe zanguri ko bantu bwena ti, bamana sungamana kaburi na ku ngolo, zena, baku turiri bu, baku zanguri. Buna yandi wasa organisation ya muna, sungula bo be mu tikulu, eh? Ngeta. Bo be ti basaka mu tumba vulu kwe seke kuna bakutala, basiri buna. Beto tenda kuna, bantu ti, tumbiri yandi mosi wa kwa tuvutu tumba. Beto baka tu ye, baka ti zabi. Mbo ka bo ni bona bo bisi ku bayulu. Wo tumonaka na salu ta sala, na kukwenda miamiansoni beleke. Ambe baka bo basaka, sompla baka sompla bawu. Buna beto mpe ka tusompla ni ba beto, be, bufwambu baka dinga baku zangule. Taru sungana, bitini ni vula ntombe zulu ko. Eka, wo batumini ka tumu zebi ako. Nena mbazi mpe ka tu zebi amo. Eka ko na samu ko. Ni ka bayiza ka wo ka. O diplôme bahanaka, ni mwa tuka na ntina nti basaka, yeka bieti. Ordre de mérite ka basaka, mu salu tiaku tisalaka, tata mona salu ta sala buti nga bazangula salu tiaku. Ka tutinga kuma kaka ko. Association Terre des Hommes. Terre des Hommes. Terre des Hommes. Tata za sunga mati yore kaka samu ko. Ayika. Wakuna tantino mpe, wakutunisa. Tia bantu. Bita bongele le 20, samedi, le 27 septembre 2025. Ni ku kwa tuyokele, eh? Kaka ntia samu tuzonzela, samu tuzonzela ni wututariri kumi dia, ha? Mina. Ni nzonzi wu baba kumi dia mina. Exposé ba samu kumi dia mina, kumi dia mina ni nti. Buna budingi na mosi bakiti, samu dia kabuka buka wuka, eh? Ni tina basansu mona fioti mboko, anso buna lendelo buna tusa. Ntomo ti mbangi tieto, kopara nsamba kadi mangandi. Kazu kadi mangandi. Balomono nsamba, tangawisi kayi mangandi. Bisapu kabi mangandi. Tuwisane? Ngeta. Ni bio tunwa, ni bio tudia ye. Tamana baka, ntunge mbo mpe tudiri. Kani mpe, bina bi tulendele, ni buna mpe tusila. Tuwisane? Ngeta. Ka kuna bi mpongo ko. Buna, samu kaka we koko, tabele ti ku Mémorial. Kansi ta yisala kuna, kuna kaka beto ako. Ye, yakangamana kolo, nala bakwe suturulaka kolo. Kuna tabele. Tata Makoko, buna traité basiri, kana bona bo nsazu bazonzela yana ka tuzebi ako, beto ndio tele yula. Lusansu luta zangwe, ni pusa mpe tuta kwe pusi. Tamana kwe kele kwa, ka tubakaka ni tima ko. Toko ni nati bunsungu, muna mwa yayana. Toko ni sungi muna mwa tengama. Lumbu titi mpe ku la mairie ya Bakongo tubeleke. Musamu nzele vundumunaka na tolo vundumunaka koko. E bu nzele ta ku le maire ya Bakongo. Nge ni mfumu ya ntete ku Bakongo kwa kwa yilamana Kongo. Nsamu wa mpisa nge bu ta wa mwina. Ni wo tuli mu vundumuna muna bureau. Bakitsa mura kabo, kabo, kabo. Ambo kambe ku tribunal, we ku tribunal wena. Ambo luyalu wa hana, bo tutale bene bene. Luyalu heno kwa bantu. Mboko muntu akakwiza kuzi, ka, bakisa misiri luyalu. Muna ka kumpe musamu. Ka beto mu zonza wuteba toko, kwe benda requête na tele kani tata le maire. Nene saka beto, bakaka beto na beto beta kukudima, mansusu. Yele suka mu kota teti, tindala wisa na mbala sa requête, luzila ku, ngana yo, nga ta zaba ka bo tu yirikila. Tusa ba tata na mama. Bungu mentele meno muntu wa Amicale yirika tata Matsoua. Ni bakunyenya, bakumbele, bakunsaka, mita ku tala ko, même pas si salu na sala. Wutambula, tambula kala, kari. Kanta dinga mbongo, ni ko na lombe mbongo ko. Dépense ni kwe seka, ni ko na yulaka muntu ko. Même pas si musamu wa tsema, bantu mpasi bakwe mone. Na baka tima, na baka tima, ka nzena kuna ko. Mpungu Tulendo mbo ka mfuta na baba vwiri mu musamu. Ni hana meno ni mitu mio mia ba Matsouanistes bengula babe nzeka ta mbila, kani yirika requête yo ko mekaka. Bu tumana tsoneka mukanda ko, tuli monekena le maire ya Bakongo bungu, ni yandi tumaka arrondissement ya Huila. Musamu wo, mu kati dia arrondissement andi wenina. Yandi fweti wa telamana. Bungu ta kwe seka viongolo, viongolo ka tuta yirika kani tima. Bimfumu ka tuta nwana, kani bunsungu ka tuta ma bwa sa ko. Papara na tunwana kwa mpamba, mpamba kwa kani tima kani. Ni mpasi ta kwe mone, buzoba dia bu, dia. Tesi kani beto so ka tutambulula buzoba ko. Tadingeno musamu nsungu na budelakane tata ntiaka tenza ko. Tata Matsoua kazola bizengi na biyumba ko ya. Ni kabaka Yesu, biyumba kazololo. Ambe bantu bafweti baka na kikesa. Bafweti bakulaka, bafweti talamaka mu bunsungu. Ni hana beto tuna batata na mama. Ka tuwiri ya? Nsangu zakaka zini tenseka. E bu tatele. Mbongo na mbangu yo kuna. Mu kati momo. E bu tatele. Funda, funda muna muntu. Zulu yo kora dukiri awa. Tima ta yibaka. Mu zulu beto beni ti. 22000. Na nkama mosi ya bela zulu. 110 500 tabakiri. Bantu ba tatele. Muna muntu katsoneka enveloppe kakanga, tala colle Paratex kasaka tula. Kasaka nkumbu wa zulu kazaba na kwa basiri mu kati. Tiri ta lumingu nta dukisi mpata mio haha. 22 enveloppes zabele. Non. 21 enveloppes. Ya kaka yo tensama ka yizi, tensama ya siri 110. Ni bu tatele ti beno lugeni mafunda meno. Kumi, kumi lukwe bonga. 20 lunda muna kati na nzo. Dibundu dia beto, bankaka badia musieto. Ka bana basambila na mbongo, biri sonzelaka mipata, mabundu mwangana miri mwangana. Bungu vutu landa mpeve kani mpata kwa mbongo batetele kuna, basi bate dibundu di mwangana bungu dia mpata. Mpeve longa bata vutu ya zitisa ko. Ni hana bakangila bitini bia mipata, mabundu mabula mananga ngunza. Neni bo nzabiro. Bon, mbandu yi toka beto biabiansoni mipata mia kata tonga. Bawu, mamba beto ma tuzi bwana ku nzala lende biri ko mabakila biri nyakisa na bambevo. Bu nkele ko le vutu kwa bakila mamba. Kabila na kabila se ko matuvi na matuvi ko se ko vutu nina. Mamba, ma ku pompe ta tiaka bakaka. Mpasi mpe ma tiaka muduka. Tabi, la futa mu futa. Nsele mo zi futa ba ko futiki. Biabiansoni bia futa na futa. Nkuni zi sumba ba sumba. Sansulu mbongi mpata ni mpata. Ka bantu ka ba ko na sari ko. Mipata kani. Mipata ka mia beto ko tieleka. Ka tadila mia mvutu, tata kasa lembo ya lembo, mia tiema. Ni hana ta kwe lombele, bata nkari be baki, bi bena lusolo, beto lusolo lunete ko. Nzimbu za bakwa ko. Basalaka bisalu bia moko be zibuke be baki. Kadi ko tufweti vutu tambulula bumputu ko. Bumputu ni bo bu tuyikaka tindoki ngolo. Ni bo yikaka titantu ngolo. Nwanisa tufweti bwa nwanisa. Ni bu tete batusila mbu lemvo, batuzibula kenko dia wuri. Bu tabongele 100 000 yina. 110 000. 10 000 yakaka, tuyikiri 15 000, tufuta mikanda ku la mairie ya Bakongo, 25 000. Au total, 60 000 balombele kuna, ka musamu ko. 10 000 yakaka ni kuna tasiri. 100 000 yoyo, mama we trésorière ya Amicale, mama Miaka Sisa. Ni yandi, akwa weri tula kuna. 100 000 francs. Tanu. Lundi ya le 15. Lundi ya le 15 ke tula 100 000 francs pour la capelle. Toka na 251 000 kuna. Mais yandi bu kata tula 100 000 kuna, message misi mu téléphone me. Banga téléphone tia kuma yena. Message misi, yandi bu kasa verser. Mais message maintenant, mu téléphone message misi, vous avez fait un dépôt de tant. Mbongo zo kasa verser kuna, juste compte maintenant. Mu téléphone me, ba yeni message. Ka kuna muntu laba mipata ko, mbo muntu mpeve laba, asunga masiri. Buna, tufweti kwenda ku mantwala. Baba tungaka, basumbaka tupangu. Batungaka église zinene. Ko bakwe handilaka. Bon, ni bakwe handa. Beno ka lwena handa ku tata Mampungu ko. Ngeta. Ka lwena handa ku mpeve nlongo ko. Voilà. Tala ba ku saka kwe handa. Bata handa no ku Mpungu Tulendo. Nga tala bana me bene bavulukula bavutula mboka ku lukumi, wo batukumini kuna ku tabele sambililaka, bavulu lupangu lwaku. Tasumbeno tu terrain za beto beni, tatungeno bifulu bia beto beni. Ngati nzitusu ya ba mu dibundu dieto, ku mu nsi yeto ya beto beni, ka twena tasumba lupangu, tatunga tifulu ti tu sambila. Ba musulman mosi ka bakurumana yala kwa konso. Bana sambila kwa konso, ntula bata kwe tula. Ka beto beni, ku nsi ya beto beni, lusansu lwa beto beni, kani tima kani. Bazunga Malanta na Mandela, ni ko ta sambilila. Ka buta yakula ko. Membe kwaku, bu tudia mbambala, membe nkese wusi mbaka mpe ni lukumi, ni tata wusisa ko. Tabi sumba lusumba. Tangeka tie message bo me tata. Dépôt espèces. Votre compte a été crédité de 100 000 francs CFA. Donc, solde actuel, 251 700 francs CFA. Le 15 septembre 2025. Wo mbongo zita ko zikwendaka. Banze me malanda ko na muntu dia mbongo za muntu. Waluwiri, eh? Meni twari sari bunu kana sa kuloke kuri bundu ko. Ntiangu ni lutelaka bunsungu tima tiyokele. Nga bu kwe sa manku kangu, nge beni kwe tikundo kwaku. Nalo mnawe nufuna lombo lubonga matu, mpata 10. Yo kaka lubonga makumi beno. Bonga kumi na, makumi ndele lunda. Kamana masumbila, nga na wuna bombo ko. Ayi. Za bonga mba. Ka mbi mpata ko tusambila, ka bweso bazibuke, eh? Ngeta. Baba kwa busali mpata ka, tala kanda ba kanda beto ta kanda mpeve ya ndongo, eh? Ngeta. Mpamba ko ta kwa sili bo. Tata Matsoua kese ni na kasisa. Ka luwiri, eh? Ngeta. Mipata katesa ko bankaka za te lumbu ti ni komela France défaut katu, défaut ko. Beto, mipata mieto, mio ta kwe lombe, ta kwe bendo mayela na mayela. Baluma tuka na mu tinsuni, kani mu timpeve. E kasukulu. Etia. Matuna, nyoka mbele ni. Oh, tutonda. Tele mutata. Kambe wiri ko, ndela ka na enveloppe zeno. Sakeno ka enveloppe tsone ka keno kwa. Kutu saka bo tukwesiri. Tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulu. Ah, tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. Tata Mampungu wasonga lulendo kwe kanda dia ndombe. Sambu tukulombele. Ah, mpila bidimbu na bimangu bi wasonga kwe beto. Sambu tukulombele. Oh, tutonda. Tutondele, Tata Mampungu wa tieleka, sambu tukulombele. Tusambile. Tutondele. Tieleka tata dieto Mampungu, Mpungu wa tulendo. Diaka ni matondo twena vutula va ntadisi aku. Bungu nge vengi mantalu ha kati-kati dieto, mbatukulu lokola kima nsuka. Kanisa ku bari musika ni mfumu. Nkia mpila kiese, nkia mpila mayangi. Tutondele kwa bayeto basabuka ni makamba bizi ba neto kintwadi. Evo kwa batiri ntete nitu bana zo pele, mulo wa wanunwa lo, evo kwa beto twena nitu. Mu nsakati zazo ziyokele vava, mbazi ka mbazi, ntumi ka ntumi, ntinda ka ntinda zazo, ni matondo e nkumbu, matondo twena vutula va ntadisi eno. Buna bu tulweki ki vava, bakaka makumbi twiziri, bu twena vutuka mpe twena vutukila makumbi, ni bu tutele nti mfumu, mu tula kulu nandi, sinza nandi, kanisa ku bari musika ni. Monso, monso ma twena diata mfumu watekila mantwala. Mpeve ya kumira mina, ya kutuyabamana, ya kutuyala. Muna muntu ka muntu ka mfumu bu kalweki vava mbongi eyi peleko mu Kongo dieto dia mvimba. Kaba ku Mayala, kaba ku Kinlongo, kaba ku Mazayu. Ni kumira mina difweti buma kati-kati diandi. Ngati mbi yayo yazika mambu ti yatemuka mu bitini biabionsono mu luzolo na mu lutumu lwa mpeve ya kumira mina. Mfumu nsekolo zeto kwa nge tuyekolo zo. Muna muntu ka muntu ka mfumu. Nduza zibote tulombele kwe moke ati mosi na bambazi mu bitini biabionsono mu ngolo za mpeve ya kumira mina. Ngeta. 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 E nkasukulu. Etia. Tukunziri. Tutondele. Abu. Pia. Toko mu kese fulu ka mayangi, batata na bamama. Tutondele. Tata na mama, nsila leo. Tala me mbi kwa ntele ka ndemvokele nwe. Katu. Ya mbote kwa. Ngeta. Kumfingira ku nsa ntima kwe. Katu. Matondo. Tutondele. Nzena mbangwa. Bonso bo twezele mu kiese. Tuna vutuka muna bifulu bieto vava, beto tokele. Bonso bo twezele mu yenge. Tuna vutuka muna bifulu bieto vava, beto tokele.